ua punitia po'i I puau E sau malua whaasusu I laua la'au Sasala le punga la'au matala uau E tio fo'i Samoa whai o na tai au E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E tae au nai matani uwhea ngai ma le ata E tala le lei ua so o ai nei Samoana Tau whao le sua mani e o le vine ula Ma pau whaunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Faafetai Le tio o I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Malo le fola Manuia, taro fatu le tatou tautua ma le aunanga o nei aso. O le pese la Vale au te fia e whatalo fatu ai le tautua ma le aunanga le sifonga le tai afo. Ia ma le tatou porkala masani e Fasa le Vale. Ai ai a le taimi e sao ma Taunuu le lei ai. O le aso se furu le nei o le masina se furu matasi. No winga ele o toe mau pe toe lua toe lua nei vai aso uma foi le masina lon suma tasi un tatu o le toe masina o le nei tausanga ai ai le manatu Samoa o le aso la vai a tofa mo tatu o nanga masani fo le o o le Tuilaepa po le keep on knocking fe ngai mar te mai tai fe au fo mai i o pastor Dr. Doreen Vale Savini Vale Petai ia o le tarafia ngai fo i ma taimi o tiu te masani
ia mga luenga, ia ona o lo whiangai mga luenga, teimini nei o le Afiafi, teimi o le pō, ia le fōila ua longo mai, ia o tiutera mau whaiva, ia a le avanoa tangata, ia no sau le whaawau. Tasi le upu tā ua lava e au ono tātou tala noa iai, o le upu whaawau. A ia manatua fo ila Samoa. I le mwhai ono tātou whaawawina me se. A o mea tā ua ma mea le lei mo le nonofo, le lei o le larolangi, ma ainga, ka le sia, ma so se atunu. E mo o mia la le whaawau. E mo o mia mea whaawau. Ai le mwhain tātou whaawawina ni me se. Ioe. Manatu o to sa fa ia tu le nepo ia o te fa maruru tu e fo I wo ma paanga ma sani ar tatu o nanga ia por tato por kalame ma sani o le tu pea ia fe ngai malautu o ona to mai tai fai fe out mai tai ia le susunga ia pasta doctor Doreen Savini Vale ia ona o tiute pe ona o tam fai fa talatu ia le foi la ua mogoli nei avanoa o te saua I e whaawau. O ala me whaawau, ni mele leipe ni mele anga. E whaawau I alo matou walawina. O tiu te mawhai vorsi ufonga o le tai a fōu. O le mea whai ngā luenga ale kālesia e whakasā UCC. Ia, mai le ono aso o le vai aso. Mātou te tau tuainai o e Samoa. I le au te lenga o le soifua ma le ola. Mana tua foi. Tato woa I le atua malana fuafuanga. E le ngata le alofa o le atua I totonu o le Fasa. Ia o le matu kālesia la e iai le matu tāpua inga whaitele e whaare kālesia I totonu o le malu o le atua. Ia ai le mwheana uma ai le whaawau pēa le matu tāpua inga ia sate tasi inei. Tonu le studio ia pe a uma mai le matu tāpua inga I totonu o le malu o le atua. Whapena o mele leila mea ia e whaawau pēa. Le fuila I ele nei aso e ui ina le lava maile tamata I whaife au. Ia iei lava le tāofi o mātou tiu te mawhaiva o le whaawawina o nei awa. No ia e leila stato mālo le nei Afiafi. Au o manatu. Tātou te whaasoa ma o whaasoa atu ia te oe. I mea o lo tūra I mai I le nei tutonu o le nei atunuu. Ia le ngata I tutonu o le nei atunuu au le au te lenga lava. Ia o si o tātou atunuu o Samoa. Ia ma le tele o issues o lo tūra I mai ai. Ia I te taua o no tātou wawa ai te toa I ai. Langa ele se atunuu na nai tangata. Tu salava pe ai tau malele lau tautua ma lau tautua. Ia a o le atunuu tātou te tumo ai tutusa o mai ai. So o se Samoa pena e whanau Samoa pe tele I whanau Samoa. A o oe o le Samoa, o a o le Samoa. E oe, e tātou te tumua I tutusa e launga ta sia I tātou. O tātou e ou le atunu. O tātou e ana lau ele ma lau whanua. Ma le atunu ua ta ua. O Samoa, pe Samoa tutotasi. Pe whenga malo Samoa tutuila manua. O tātou lava tasi. Tātou te tau whai iau umalava iai. Pe te nofo I New Zealand, pe te nofo I Amerika, pe te nofo I Tuilaepa, pe te nofo I Kupito, pe te nofo I Whelawale me te nofo ai. A o oe o le Samoa. Pe whapea fo isi o pito Samoa o na o talanga ngafa, ma tūlanga whapena o tala atu I isi atu o laulangi. O oe lava, o au lava, o tātou lava, o tangata Samoa. E au la tātou pule, e au lo tātou, ilo tātou lau ele. Tu sa pe whapea pe kuata I nisi a le toto oe ile atunu. We are all Samoans. O mena e au ngā pea e te tau pea o na whaamanino ia mō le silafia. Tele nisi a tātou tala. Pe a uma o na ave le tātou vi inga ile atua. Pe ono whai atu, pe tae au, pe afiafi, pe au auli, pe tu nevo le pō, e le mawhai na lu ese si ufonga o tae fōmarana a matanga o me uma. Tātou te awhi lava I lo tātou atua ia mōso na vi inga na te taiala I tātou. Usi menau whaafonga, tātou amata I le atua I le nei Afiafi.
I oe le atua lo mātou tamā e ao ono mātou alalanga e vi ia le alofa ma le anga le lei whaasoa o lau fio. Mātou te vivi i atu i ate oe ono o lau tausinga e le mawai. Ma ia ilo mātou wala e le tae au ta ape atu i fe au mga luenga. O whanau a o ngai leo atu ma le fo i mai. Vi ia lau o fio ono o lau loa lofa ma loa anga le lei whaasoa ua le mawai lea mo i mātou. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Au ni lava i tū la, e le mwhaina luloa se tautua, au se au nang. Ai ale Faafofoga'aga o mātou tangata iso se tafa o le nei kerope. E ao ono mātou o atu whaatasi i ate oe. Fo i atu le vi inga i ate oe lo mātou tamai. Faafetai alofa, malo pule. Ai mātou te watu leli ie. Ia whapea lava. Na e whaamangalo mai ia i mātou u malava. Whaamangalo au nanga o le awhaia nei. Ia tua ia mauar sauvi inga. I mea mātou te whaia. Ai e leo i mātou. Auane i o mātou manatu e whaoina o vi inga. O oe e pale i vi inga. Mātou te avatu i ate oe. Tātou malau fio le nei po. Ona o Yesu lo mātou tamā, lo mātou ali'i, ma lo mātou whaola. Amene. Alalanga Afiafia, vi inga o le atua, ia na tapena ina ele kalesia e whakasa mai porirua. Whea tu ai porirua tātou mai New Zealand, po Wellingtone, ia o le au pese se sunga le whaiwhi au, ia nove, ia ma le mamalu, pa ia o le kalesia i porirua. Lea la o lato si ufafonga mātango fie, pise lato CD fou po nia lato vivinga fou le tua ia na lafo mai se tasi o matafale lotu o le kalesia ia te au ia le na Faafetai o Wellingtone e tu ai porirua ine te o se atu sautala ia na ele ia on fa manino mai tatou o lo no nofo malala i Aotearoa ia mo le maninonga ia o porirua le au tafo o Wellingtone ia e tutonu o lono winga o le tumalo i Wellingtone po le stete ia a o lona ai tasi ona ai porirua ia la le tasi o e kalesia tele o te vaai atu le ata o lo faisi to a tele o lo fai pese to tele matango fies leo matango fies i ufafonga ia o vi inga o le atua tasi le me tau o le soifua ma le ola o i tātou o lea o le ola tapena soifua tapena tātou loa ilea o le atua le te au auna iai ma le atua le mātou te au auna iai o le atua tapena so se mea lava la tātou te whaia
e au o no tātou tapena. E o iwi inga o le atua. O tasila ia me taua. Wa o isi atu inga ma faufaunga. Ai, se tātou o e ata tai e lona e le o le. Ai tau te iloa auto. Tasi leo winga o le atua le tātou te tonu iai. Tātou te leo va ai. Tātou te leo va ai atu iai. A o le winga o le atua le tātou te tonu iai. O le winga e tā pena mai ai a mea. E isi to inga o fai pese fo ina na la tofi mai se e fia faafofoga le atua e le o le teu le leo a ole. Ana mele na mai le leo mena le ina ave tatou I mo a unga musika. Ave tata fo ie ya o le leo le fai mai tata le fai pese se a pese tam fai o ono o te ono mai lunga I o te pese mai lo fa I ai tam fai o ono mai lalo le manafa. Ah. Vai le la utala no fa tanga pese atu ya o. Me e te o ono mai lalo le manava aluane lunga ona sauro leo le leu fafo matango fie e fie mana tua foi o le soifuanga ma leo langa ele ia ma se o tatu ua vai I le atua a o oema na faia I le image o le atua lea a faila te fia whaalongolongo I mea mana nei alo na tapena ina na e lo lea o le atua e fia whaafofonga I mea saunia ma ta pena lelei. A vai pesa la lena pe pesa atu ni lena ama tari taturutu. O ka sole. Saunia lelei. Ta pena lelei. E te fia whaafofonga iai o te fia whaalongolongo iai. E oi. E whapena la le winga o le atua le tatu te tonu iai. E whai atu pēra I la challenge. O te challenge la vala whaafofonga. Masa o fwoi whaalongo. E le lei o no tātou malama manino. Le lei o no tātou whaalatalata I le atua na whaia I tātou. E au le image le ngarua ina tātou. A pete le fia whaalongo I mea saunia le lei. I o tātou doa fwoi lalea. O le ale to I ngā atua le tau te tatonu. Ui o lea, malo Faafetai ia ua. Te ailangi I whitutai matangi marvi inga o le atua. Ia pe o na penaina e le sunga le au ia nove mai la au ia ma le fartua ia ai maise foi ia le mamalu o le au pese ma le kalesia I porirua Faafetai tele ia molo tu sao ia wavi ingo le tua I se faafoga'aga alo tatou atunuu ua umala ua tea I matau tu sa ia le vi'inga o le atua ae ua o manatu ia la a tatu tala me fasolo ia wala ele umi fo'i se tatu taimi le nei Afiafi faisi malulu o matou I nei lea ua nga'i alu ananafi ona nei faisi timunga e tuulu tate ona o te leo le atunu ma mafa timunga I nei atao o atu I lesi city ma lesi ai ia e matua tulau mango le lei ele I o lae lava o susuru malo le la ai pe whapena winga o le lalolangi le nei e te soifua ma uolai e manatu fo I o lo whapena o le o atu le mawhanawhana ia te utou New Zealand o Australia e manisi atu o le lalolangi a lea o mai le marulu ia I mātou a tu te ilo le mea malie o le telo tausanga e amata na marulu mai le nei atu nuu September o ke topa what a left ata amata wa leva na te ale winter I nei amatu a le lava e tau le longa o na marulu o lona winga e ese taimi lata mai ia e fa teleina pe o le lava ua tele mai le marulu I le nei vaenga o le tausanga o te whatalofa atu nisi o mawhai o na whelo mai le nei vaenga whatalofa atu ia Manoli S. Hall talofa soli malo le mafuta mai Orally Seve Maria le Sina Tavae mafuta mai Sydney au Sitalia Frisi Taliva Mose malo o fea le mafuta mai ta ua greetings from Melbourne Australia ia Orally Faafetai tele va lotu levi malo mafuta mai Rusia po o lo mafuta mai I fea ta ua Rusia ia le na New Zealand somewhere in New Zealand ia o le o lo mafuta mai ia tu metai Rusia po o
Uilata a Kelipa, Aur Urunga Ono, Wheloi mai Washingtone, Malo Faafetai, Ulilata a Kelipa, ia Malo Faafetai, Elisabeta Falili, o lo mafuta mai feta ua ia o Tiaroa, Malo Faafetai le folau ma le soifua manuia, na whanua le ala i au loto, ia o lo whapefu an whaatalo whamai, ia WA, what WA stand for, na whanua Perth, ringo Perth o Australia, ia Malo Faafetai, ma leta ani seko i me, fiali i o sua, Faafetai i whelo mai, whaafilo me fōte mai tai i soli hall, ia Malo, o a mai le lua au fale, ma leu po ma leu tanga loa sa, Tiol Swalka, ia, ia, Faafetai ia o paanga masani a le tatu o onanga, fiali i o sua, o lo eva mai i Brisbane, Australia, ta alofa fiali i, soifua manuia, no sunga Tuilaepa, mafuta mai i Wellington, New Zealand o Lepaleo, pen tapu, ia, te mana fu New Zealand o lo mafuta mai pen tapu, Faafetai tele, ia, mo le mafuta mai Tom Wiki, malo Tom, ia, mafuta mai fo ilea, ia si ua finele mai lungai North Dakota Vira, ia, wa mai o tau ma le malulu, ia, mai whaleina i tamaiti, lo whatelea tu ma ua mo o tau uma. Nora Swalka, ia, o lo mafuta mai fo i nai Melbourne, Australia, Faafetai le whelo i mai, Lili se misi o lo mafuta mai fo i Melbourne, Australia, lena, to vao tu ia Josefa, whelo i mai porirua, ia, porirua lale ia o whaipese lea, lea na matatuai le tato le nei Afiafi. Tusi and Lonnie moe vao, ia lena, ele mafaufau, LOL, ia o tere lopa la winga o le tala, ia malo tusi, ia le mafuta mai, fau le leisi, wow, long time no here, malo o a mai fau ma le ainga, ia Faafetai whelo mai le nei Afiafi. Tua vai ngafa ale, o lo mafuta mai i Sydney, Australia, ia le sina Faafetai tua vai ngafa, le sina urukita, o lo whapea fu mafuta mai Australia, ma o le whapea Queensland, Australia, 1:09 p.m. Ioe. O le so lefto awa uli, o le ua te sfutoro te e fitu ia i mātou. Fia i tula se lima ono. Petero Sanele, mafuta mai Melbourne, Australia, malo pit, taili whelo mai. Ana talo a fulu, whelo mai au Kilani, New Zealand, a Tanesi le au pepe, pena foi ona whelo mai to tele au porua ia ai ona o le ua tā tu le pese la tu o fai pese a mataila o nanga mo oe Samoa. Te fia whao ngāle tu si ti Faafetai tele mo vi inga o le atua i lona ta pena ina whaalele Faafetai tele. Sina lasi tole a foa, o lo mafuta mai Sydney, Australia, Kenny X 801 se Yuli. Matango fia proklame Faafetai tele, Kenny o lo mafuta mai YouTube, Foketi ta Vale, Brisbane, Australia, malo, au Kilani New Zealand, o lo mafuta mai iai la epa sefo, talo fatu le tatu tautua ma launanga tamauli Samoa, o mafuta mai Adelaide, Australia. From Auckland, New Zealand, Rusi Po'oa, le lei le lei, na ua mau atu. Tusi and Lonnie neighbor. San Francisco, sorry. You are my next door neighbor. Ia malo Faafetai, ia le mafuta mai. Salai na loa mataia, o lo mafuta mai fea taua. Ia, po se mea, mea le nila lulangi, o lo whairo i mai ai. Vitu lua, sua ta whao malo. Mafuta mai Sydney, Australia, Faafetai le whairo i mai Juliana Smith, mai au Kilani New Zealand, taula mafuta mai fo i watching from Porirua, Wellington, New Zealand, tau lauli. Le ale tūlanga o ele sei lau whai pesele pe o nai te i lau whai pesele. Malo Faafetai le whelo i mai, ka peneta le malu, ia whelo i mai i po whelava, ia so sia la whanga. Sina lasi to le afoa,
Sydney, Australia, malo, Tafialemi, Melbourne, Australia, kingi to paanga masani le tatu totua le au fape mai suli minute te aile tu la e fa aso forele I Aotearoa, New Zealand. Malo Faafetai to kingi to le mafta mai tawhewhe se tāpenanga ia o le tāpua inga wala utoa Samoa pena le tātou New Zealand Australia ia e whamaruru atu o nei lava ia pei e whaale o au le lava e le mwhai o na tuititia le tāpenanga ar tangata lava ia I to tonu o lona whale o na pei e whaale a ngai tele la kapia tātou I le nei o tunu o Amerika ai le mwhaintu ai la mātou po ta oto atu o le tangata ia e tāpua ia le au o le tātou tunu Peps Pale Stone Maa Napier New Zealand Faafetai tele o lo mafuta mai ai na Sherry to ala talaia mafuta mai Auckland New Zealand Sydney o lo mafuta mai Savelio Faafetai tele Maria Fatima le Vale Alaska malo Maria Tima Faafetai le felo mai Millicent la auli vangana po vangana o lo mafuta mai I fea I New Zealand Faafetai tele tole to tele la New Zealand ia mafuta tu Melbourne Australia Peps Pale Miriam Maloloa Wellington Porirua ia sole oka se au Porirua in the house Malia Ioane from Sydney Selafina Saili o lo mafuta mai Melepone Australia Nora Kalolo o le na o lo o felo I mai tu mau muipu Weymouth Aotearoa New Zealand Bernie Ioane ia o Melbourne Australia Flower I fopo titiali ia Seattle Washington Flower oi talofa o mai tu ainga Flower ia alofatu ia vaa ia maleno alo evotia no ese Seattle Washington Kapineta le malu ia au kilani New Zealand Nikki Fomsole ia marito atele o tato ioe lona winga uma le taimi o uma tula faatulagaina le I uma ona faalaulau atu Failangi Winterstein Kilipati Kuata Viliamu Apisala Mary oisole ia lena Stu J.R. Mailei ia talofa Christchurch o lo mafuta mai ai le aunga sile malo Faafetai ia Luisa Faamosili Luisa o mai tato ma le malulu nai Washington ia alo fatu le tautua ma le aunanga ia te oe ma le nofoalo Crystal Atkinson Penessa and Fau Jacopo ioe Laumata Kaisara mata fa pa ono lani mafuta mai Otara New Zealand ioe Laumata mai na ifea Sydney Australia Cab Fasoo Maria Toa 101 keep up the good work thank you Maria Toa te tele ia Maria Toa tele o tatou peato falanai sorry ka ke musua I ke ua le laua kua sisi to tamai ia pusi va ele polo inga tia tisiu PS Kiki Edward Fraser Australia New Zealand Sydney Australia alofa ia o alofa ia o le wo masani tau le whailoina alofa le tatu unanga ioe o paanga masani a le tatu wala leo Filomena ni vanga po o mafi tusani one Fasavalu yon ia mara le to tele tatu mfai o na filo mai ile nei vaenga o le tatu totua male au onanga oka esole na o maftau mafai atu tu watu ilunga ia le video o le malanga ai ana o le sosfurtol o Julai o le tausanga nei watching from Japan Josie talofa Josie oka o au me whainga Japani ma lo Faafetai ia le mafuta mai Ioane Tasu Tina ngā wan Sauleola mala ulu Tavia Tei Falongo sole ia ma to telo ta no toi mata la ia langa e alu tatu te mipe o tango to tu watu lunga I le video le na aina o toi mata iai le taua o le so o tanga le atunu o Amerika o le whainga malanga whatauloa ai
the very first visit from here in America to Israel, o le fitu tasiva, fitu fa. Se te whapena, o le President Nixon, o le President Nixon, o na visit mua lava na ale malo Amerika i to tonu o lau ele o Israelu. O le aso se fulu tonu lau iulai, o te mantua, o lo waso whanau tonu ane na, a toa iai lo wono sifumatasi, lea na te atne iulai, na toe tu vai ai i le taimi se fulu na o Biden, Joseph Biden i lau ele o le nupa ia. Na o mata la iai le aluifo le vaalele, whaatari mai le presidente o le prime minister, ma le mamalu o le parlemene a Israelu, i le whaataringa o le presidente a le Taunuu nei. Na o matawina e tele me taua, e o fo i la unga na tapena ina e ilato. E taua le vāwheso o tai, ma le whainga wō a Israelu, ma le Taunuu nei o Amerika. O tala na e peye wha me melo i le so o tanga lea, o mea wha le atua, o le toi wha manatu mai eile ingo i Josefa, ma tau rio ta malole na latu leo o Joseph Biden. Io e pe o lana si singa i tutonu Amerika pe nanto tau mawhail i tai o le malo Israelu. E toe whamanatu mai leanga pe o le namesake na o le President Amerika dune ia o le ingo Josefa. Na e tu te sira fia umalawa le so o tanga o Josefa i tutonu o Aikupito ma le whaolaina o le nu o le atua ma le toeanga i atu o whanau o le toeina. O isa ako i tutonu o lau ele o Aikupito ma toe whaola ai e le tangata na anga leanga iai o nauso. I pe tasila na mea na tele iai i a tala li naso. Whilo inga tio Biden ia ma le malo Israelu. Ai o le mea na o matawina ma o ta fia e wharongongo ai. O le fiso ta inga a malo e lua. E le aise taimi tau te whioti atu e tū maulava i a le aisea e le mawhai. It's biblical. This relationship is from the Bible. E biblical le fesota inga lea a Amerika, a Israelu, ma lea tunu tele le nei o Amerika. E pio nei mena, aina tupu tonu ana i lea so sfuma tonu i ulai na umatu nei o sio uaso whanau le na, pe na utoe tilo i mea tutupu i lo uaso whanau taruai. Ia ai oso e lola ma le video ia, lea la tango eo mai. Ai o manatu no winga a tua tununga i le video na ia e mia se taimi. Io ai tele tatu mta upu e fia tala no ina. E ile tala fo ile e pio leito tonu o history o le tatu watunu. Le mavaenga fo ile le mali e toa. Le whape ai. O le a o waluifo i le manawa o le ele mautou pa ia Samoa. Ai tapu watasi. O ai e ave iai, le mapa ia man mamalu. Whai mai le tamanua. Nei te whaoti ngā aise si sa utala. Ai sa ili po whenan whai ei le mawaenga na. Peo na, te musu e tau mena, pe mai sesi mwhai tau wina au. Ai ala no ta ule mea na o whai tau iai le si u leo Tuilaepa. I le TV tasi, o iese si runga i o na iai le ki lipi le na. Tango le sesi e tu mai lunga ia te au whamole mole. E whapea i le tala Tuilaepa. Ua aluifo ua ave mamalu, ua alu mali e toa ma mamalu o Samoa. Lona winga, e ao fia ai mamalu uma. O le Taunuu, ai pe whapea pe au tango interpret le tala toina. O pa ia o Samoa e au fiai maana tama a inga, wa a vifo i lalo e maritoa i le palpala,
ai ave la iai. Pe tau whapena, pe tau ave whapena ne mawhauwhaunga o le toi ina. A lofa se si tsu mai lunga ki lipi na, o le ki lipi al vaenga, o le interview na whaia, i le, sure wangalo ia tau, i le TV1, na whaia lan saunoanga na. Ua le avea la le mamalu i le au whainga luanga to tofi le atua. Ai tau whapea mawhauwhaunga Tuilaepa, e awala atu i a teia. E awala atu i pale mia ma i lātou e whai. A e tilo la ia i mea i e tūla i mai i le vai taule nei. E peisi mai nāna ma whauwhaunga lea. Ua ave ese uma, wa alu le mali e toa vai nupo ma mamalu o Samoa. Ai pe o lea tau lea la pe o tau milo si vai sua lea. Ua lea ngai le au whainga luenga a lea tua ma tai o e kalesia. Ai lea la pe e mi milo ngai i si vai mele. E le leile tatou wawa i tutoa ma mātau upu. Lea ngai mai leia tatou i a tatou upu tatou te tautala iai. E tāua, mana tua alwa te minei, ua malosi le teknolosi, le social media, aua na ona mata, ai mata ma matau winga upu. Tasi la na me tele Samoa, lea te no fomau, po o fea la sa wai to ina lea. Ia patalo faturu isa, ia le lei, Faafetai o Manuia, oe mane ainga. Ia marto tele o tātou, tioi protestano se lema del caro, ia Faafetai tere mafta mai Seattle Tina na Juan Luis ia lena ia Lome Cray. Salote se umantafa Grace Lee Brown. Talo fatu i lau sunusule pafata. Ia talo fa Grace i faisi leva Grace faisi leva e te manatua o e lesi pa anga masani tatu wala leo i lefto amatanga mai o tatu wala leo nei ia e Faafetai o leo to eva ia tu i lo suafa. Leo was a valley from 5 to 6 years le au nanga al si fonga o tai afo. E atoa la i le January i le tausanga fou, e atoa i ai le ono, le lau, e ono i ai tausanga o le au nanga al si fonga o tai afo mo e sa mo le atnupele. E ono i ai tausanga o le au nanga I have to a 5 to a launch la le matu au nanga. Ia mati, loncha inga le tatu leitio i le masina o mati. Ia pe o leo te i le vaisua lea le atunu ue. A o iei se si o na maua le tala lea o te whai atu ai. Le interview o to ina sa whai i le TV1, pe umal amtanga o le tausanga. Io iei ia lona i u leo le na, pe i fōringa mai walu mali toa ma malu le tu ai au mai in other words pe wa ave alu mali toa vai nupo ma malu Samoa atu ia e pule sa loto ina ia pe a e tango le leito i mata kilipilea ma toe rephrase a toa le talanoanga ona na e le leila on tatu toe o ia i mena e pei e whaitau mai ai nā ia vaenga ia o lo fia ngai ma le tatou atu nuu i le taimi nei. Nene ia loa lau porkalame au o manatu e le mwhaia o na o te whamaruru atu le asolua leo lau au ananga mo e Samoa. Ua ngā loa ia te au. Ua sui le taimi a mātou nei Amerika. Ua mei tua. Ua la iti ai la itu la fo i ua uman fiso o tai New Zealand ma Samoa taimi o interviews le asolua na tene. O le mea maali la e a matatu roa le tautua. Ai ua tua o so e lunga le malo mua so o e pari il malo lona rua. Ai le fai se lotu. Le fai se tatou me masani ai ia o ai e whatamala. E whatamala sa o a ule tautalatu. Oi, le aise me ta o se mang whangafa, ma toe wa ai i taimi ma le fesuia inga o le daylight saving ale nei atunu ia e me se foi nisi tunu o le lalangi isi atunu o le lalangi. Le afuanga la nan wha le tonu ai tatu penanga ma le unanga i le asolua
na se i mawai. Le lau toi whaafasa o nei aso o na ule ina tatou malo. Ma le vaenga o lau tautua mo o e na misi li la soruan tia nei. O la matou pese au alofa. O la matou pese e momoli atuai Samoa. Faafofoga'aga. E oe, o sia foi mea se i o matou au ngā i a te oe. O le avatu o sa matou whaamaisenga i a i tatou uma. O lo fia ngai ma whanua noanga. Iai le vala au pa ia. O le vala au pa ia le atua. Na mau mai sa o ana mau e ave le masi. O le si i le maliu. O se tasi fo i o alo o le atunuu. Ia pe o le masi i tawala atu i le stepson o lo u tausonga. O lo cousin. Ia o le stepson o le tamitai o longo mai. Tu ia salima. O siona stepson la. Ia na maliu le whamai o le kanesa. E leo le whamai e leo le virus. Ia ai talavou. Pe sa fai matama pese. Sa pese le li. Ia pese fui e le ni pese Samoa. He pi tu inga pese whaona po nei e masani e tupulanga i tono Amerika. Ia ua maliu la le tau lea lea. O le winga la ua utara i melea. E latu la le masi. E leise wha Samoa. E leise wha Samoa. O le masi la. Ia o le si i whena nui le men fai. Na whapalangi le whaina o le si i. Ia whapena. Ai le lei foi la le whapalangi o whainga o mea whapea. E pupu uai whainga o nanu. E le tele ai le ngau sa. Ia mat. Wai masani a wale ave si i fo i e tatu anu wha Samoa. Ia e ese na ave le si i o. A o to a tele o mai e sau whawhai mai o le ainga. E le ma whaino talu. Ai le tu i aise. Langa e whain tatu whaitau whapena. A o le si la le na wano ni ave. O le si palangi. No whatua nanu mai o ta tope atu ta ita. Ia, nanu mai, nanu atu. Full stop, uma. Ia, au mai ma mea ai. Ia, ma soro muri mai loa. Tuli mai loa taimi o le tatu tautua. Ma le au na. A o suinga na o le lalolangi lea o tatu iai. Ia, o suinga na o le lalolangi lea o tatu iai. Ia le lau o solo muritasi mai te isi, to e tapena nisi nanu, ia mo le lotu, foi le lotu family service. Ia o te te alu ale, ale tapena le leini nanu le nei tai au, ia whaangalo family service, ia whato alu i lotu, e whapena, winga o le olanga, e le lei lava, lo tātou wola ma le mautinoa, o upo le tunu, o le fuata malona lou, o le lou, malona fuata. Ia le na. First time in history, first time on TV, walua i avesi i whapea, nanu mai, nanu atu, ia tā ailo mwhala tātou, TN leata, ia mai, whaingo fia, at paura le mea mana ia, a mainga i oe. Le mea na mai le, ele i whapea nei, se mea fōlele a watu le teo tusi, o na su ele whaitau teo tusi pe fia, a e toe momori mai ia teo afor teo tusi. Ala masani le awalu te si le sila fia nisi on. Awalu ave se si an matu ainga. Na ole ino le matu ainga ia tau. Newa e fe meu te fia le lei. O fatu ole ale mea ta ule fia le lei. E me ia le sautu pe uma. Wawalu. E le ai ma se mea o te toi fo i mei mao. Le ai ma se mea. E sa i lau tūra fono. Newa e. Maali lia e lal matu ainga. Su e se si ave si i al tatu ainga. Aua ni wha moe moe. Tātou te toi o atu wha moe moe. Wa pauna me maua. O sa vari sa ele mai o tātou. Le ai ma se mea. Langa ele me le winga na si. O lea. O le upu si i alofa. Na halan tātou o tātou te alo lofa iai. Ia e whaitau e sese. Si i vanga nā o ni si i o ni meo ni e kale sia. Ni nuu o ne afio anga man whaalapo tonga. Ia ona tau iai leo se senga. A o si iai le vau ainga i ainga. O te whai atu. A o walu e ave tūranga pia. Masani iai i matu ainga. E whai o le tufa o se leni tangata i e sa whai me o le ainga.
E o i le palapala malo. Tasia le mea o te fo i mau. Pe au mai le ainga se sua moa. Po se sua mo i matou mo le matou. Pawana mea. O te talia ma le whaaloalo. Le ngā au whaafo ia ro le sua. O ule mafofau. Pawana me te talia o le lato whaaloalo mai. O isi mea uma palapala malo. O le toe vailua mai o le toe tusi na avatu. Ia e sa le tulafono Tuilaepa Faafetai li o sua. Manino. Ia manino vaenga na ia whaafonga whai mai fo inisi o matai. Se whai ia ma le halo lofa sia tātou amio. Ia e le o ni whaalawe lave tātou te saili mea ai. E le o ni whaalawe lave ioi. O whaalawe lave o Samoa e whilo iai me nei o ainga. Mea la na tāua le insurance, le life insurance le o te whaasara lauso o tua. Langa o le life insurance o le mea na e ta pena tangata. E o mea taimi e te maliwai oe. E alu. Ioi, malo sa o au ta vai pi I lima o ta lima, mo I ini o ta lauifi, tu ta I te repusa, tu ifo le ono futu, o ta alu file mo. Ioi. Lela se me vevesi lo ta ainga la ta whanau ma lo ta ainga poto poto pe a whape ua uma no ta pena ina life insurance. E whai ai siota I te lono winga ta te toi ta pena ina ta ita lo taso. Ta te toi ta pena ina lava how through life insurance. Ta tauna o ina o tātou tangata. Anyways, ia orna, o le si ina na maoa I le whiwhinei, ia o na mafo I mai lora ia lea, ma mai sao loa, tau tuaina, loutou pa ia, ma loutou mamalu. La mera le leita, a whawhongwhong mai fwoi matai sa moi nei. Ioi, toi ta pena le lei, ia o wha leile nanu o le tangata, ia pe aharu e awere si uatatu, o le mea le utatu vai nei, a mese lawa ni Amerika, ia pe o tau wha pena. O le si I mua na o whaia, na si I lungo le sum, teimi o le vevela o le wha mai. Ioi, whaia tu lungo le sum, le matusi. E mali e. Ai o tatou loa, so le tu tupu mea le lalulangi le te soifua ma ua lai. A o ina I tatou le natura mea na whaia le atua, o no tatou I loela iela, e le se le tua lalo a le tatou tautua, ma le au unanga a wala u Faafofoga'aga Samoan. Ia, vaengana, le la tatuanga I atu I le peo le ua utara no I si a o le avatunga o le pese e momoli atuai a lo whaanga, ma le whaamaisenga a le tatu. O ai se ainga o I tatou o loo I to tonu o whaanoanoanga o no le wala au pa ia le atua. Pese lea, mori tuai ia whaamaisenga tatou tau whai whaanoanoa whaatasi. O no le maliu le sa mai ai. Whaamaise atu, kineti, ma le whatua mai, ma le maru ainga, ia whaamaise le atua o no teimi whaanoanoa. Ma tatou uma, o ai o whaafongfonga mai, o lo iai le wala au pa ia a le atua. Ia, o le pese lea, tatou te whaanoanoa whaatasi ai, ia ma whaamawhanwhanai tatou le atua, o si mena whaafonga.
Yo, si ufonga matango fie o le ofet pese mai le fio anga ale e whaka asa, e kāresia e whaka asa mai le fio anga whale New America Samoa. Lea sa matua le pese lea ia e a walo fatuai. Ai ela si mea maali e fule o umana whai si ma foi mai loa. Sole, e taura vea lau ta vale le whala ve lavi o le matu ainga ia tea. E o whamero to rua ma foi mai neu. Na mai mea ele na o me sole. E sa ta tauna maua se vai ngor tateu tusina avile maliu. Ai, sole, se o la Ye pi fa pe na wing o le olanga le tatu teo lai Samoa. A oe ave le mersi. Ave atoa. Le winga na o le upu si i alofa. O le si i alofa tatu teo e tausoa teimi o wha noa noanga. Samoa le ua vava ole. Le tatu atu nu. A tango ni te mata i tū le tūlanga le o tūlai mai i le Pasifika atoa. Na e te tono ila ia lea. I lau tala le la tamwhai atu. Mai atu nu tūtua oi tonga, fiti, ma atu nu la iti, i o New Caledonia, atu nu uma o le Pasifika. Pe e fōringa mai o Samoa le atu nu e mua i mea i o e melelei ma mea leanga. Au si vaenga le te tau ona o whaasoa Tuilaepa Faafofoga'aga. E pei lava o Samoa. Le atunu leo le Pasifika. Ma atunu te tela. Isi atunu o laulangi. Lea ua mua isi mesia. Olea. Revelation. Reveal. Pei o lea ua amata o na reveal i tangata nu o Samoa. Mea e whaale tonu ai iona taitai. O le nei atunu telo Amerika. E ia mea whaale tonu ai iona taitai. Presidente. Ai peye le mawhai o na invade. E le public ia si vai sua lea. Le vā o taitai matangata lau tele o le atunu. Peitai. Toe mātau mai lau tala le la whai atu Samoa. O Samoa, le la sa vali le lua tausanga. O le umi o whaisi mai melea. O le umi foi lea. E malama ai tangata nu o Samoa. I le wha le tonu o i la tou o lo taitaia le atu nu o Samoa. Lea o le a lua tausanga talu o na tūla i mai le malo fau. O le lua fo i lea o tausanga. O vane pea. Ma malama o mai tangata nu o Samoa. Ia i la tau o whai mataitai o Samoa. E leo toi eise me o lilo. E o a ilona whaavae o lana tūla fono na le fia malama isi tangata. Ua nei. Leo ua manino e o a tamatiti o lai tūranga lua. Wa amata na pese ai. Wa o a tamatiti o lai high school. Wa amata o na malama i mea o lo whaane nefu ai. Lunga le whaatumutumunga. O ila. E le te tau na toi whaane nefu ai. O Samoa. Le atu nuu mua le Pasifika. Le ua tuponi mea lea. O lea. O le vane pea o mea i o e fau, o mea na tau mawhai le si taitai, ia taitai ia uma Samoa. Ia pulea atoa Samoa. O le mea whanana, e tatau o na whalea o ngai i la tau o lo whai ma taitai i le terminate. Mo tato umai ia na fasili mai i le telefoni a le life insurance. Se temi avatu i a whasalonga whapsisi. Ana utu atu lunga. Pani popo penita i a Malaysi na fasili mai na utu atu lunga silisilane. Ia mai tato umai fia maua le numera na whamone mole. O le winga la leo te whetuai. E te aewa i a tonga. Aewa ai i a fiti. E ia mea
there's a limit. There's a limitation for everything in those countries, those islands. But with us, Samoa, lea ua vane uma I lunga. E oa I vaenga e fia o le whaavae o lana Constitution, ua amata o na whaitau ma malama lama umai tangata nuu o Samoa. E oa I mea ua nau le sa nofo le tofi le teimi umi. E nate pu lea Samoa, lea ua riae. Ian tatu o ale lufuilele, ele aise me lilo le laulangi. Lea la ua mata tu Samoa. E mai e pe fōringa e le ngata o le taitai I le taitai. O supporters against supporters. But at the same time, ua reveal lai mea na fau e isi tangata ina ia manuia ai na o se vaenga o tangata a e oti a toa ia tangata nuu o Samoa. Lea lau tatu tilo I natura o le lalolangi. E ina tangata e o e whai mataitai, leiti oa sole tato o fo ila ia I le whaasolonga o nofua I ngā tupu o le tuspa ia. O le tua ngā mentality la valea. E pa I lor tangata I le tupu. O le malosi anga na te na te pūlea whaatupu. Na te pūlea malelea rofa. Eoe. A le winga la leo le tua e a fua mai ia. A tilo I le nofua I ngā tupu. Wha solo mai nofua I ngā tupu. E ele tupu leanga. So or tupu leanga. So or tupu leanga. To a o mai tupu fau. A o mai tupu fau. So or tupu fau. E la haitia teimi o tupu lei. Au tele o tupu nofua I ngā tupu o le nu o le tua. O tangata sili o na whare tonu. Lea la o tatou tilo iai. Le nofua I ngā tupu o le tatou atunu. You need to find out yourself. Anyways, e le mwhainga ku lea ukaku wawai, lea ua reveal le tele o mea. Aisea. E a fua le whaafiti fiti le whea ngai ma le sa whai ma pale mia o le atunu. Vai le ua lua tausanga. Lea o le asavali le tolu tausanga. Lea o le asavali I le wha tausanga. Ai au fafo ma le pale mene. O fafo ea ma le pale mene o file muai. Le ai. O ata ia Samoa. O ata tau ia ilato o lango ina lea tu inga mea. O ta tau nata mamai. O ta tau na se ese aisea o le vaa mala le mele o tatu tiro iai. Ua talie mai nu tutua oi o le Pasifika matun te telo lolangi ia tatou. Ioe, aisea. Na o Samoa le o reveal mea matanga o mea fau ma le tau mawhai o tangata 1%. Na te tau mwhai, lea no avatua no a matatu I le saunoanga le mari toa vai nupo. O te aluifo ele. Maupa ia, mau mamalu Samoa. O le mamalu, yoe, e ave I fea. Ele I fai mai ave I se pale mene le lumanai. Ele I fai mai ave I se taitai o se malo Samoa I fai le ai. E tasi al men fai mai I te malo e ave I ai, e ave I au o wharupenga. I fai fe au. O I la tau ia, la tu te tau ave ina le mamalu lea. Lea la leo te whai atu talalanga no whaalongo I le wangalo ia te au tango e tau Filomena. Ai e a fo I twist te Tuilaepa. Wa lea nga I le mamalu I whai fe au. Ai pe e ui mai pe whaasino ia te ia mai lato. Rephrase le talana o no tatu roile. Ai whawhongwhonga la Samoa, na o tātou ala tunu o le Pasifika. Lea
ua reveal atoa mea na whaia e ona taitai. Amerika fo ia. E mo ina ona te tele me ai tele a mea e leo malama ai tanga citizens o le atunu nei. O Samoa, o le mea mautinoa, na o tātou wale atunu ua malama ona tangatanu i mea valea ma mea whale tonu o lo o whaia e o tātou taitai. I le teimi umi, i le lua se furu tau sanga taru ai pēo na whai atu. E le whapea o taitai na amata i le hero pipi. Se ore o taitai e moni le whatuatua. Ana iei fo i o latu whale tonu. Peitai, so o mai loa mara taitai lea la o tātou wawa ai i lana pule sa wā se manue e o i alu tātou atunu. E le ainisi me toe whaamauni e lau tala. Na o whalangolongo i ai i New Zealand ana pō. Na sentiment tata i a te au. Le taunu atu, ia, po lea lava le wingo malanga. Pesu e tupe, po lea, e le, tele nau na me pau le me i te tau untou sila fia Samoa. Le wanga i oma lava i whainga. O le malanga ale fast. Na ui a matatu nei, alu i New Zealand, o ane Australia, o le wingo malanga. E Faafetaia i mātou nei fafo. Mai le malanga, e le se malanga sua tupe. Mai mo mori le ngang Faafetai. O le ala i New Zealand malanga le temi nei. O le i New Zealand. Na sen me tangata i a te au, o le mea la sili, o talo whai ai. E whai o le ai o nisi. A o le mea o le malo lo, o tua inga se, ma tua inga pepelo. Le lava tau ma whaile nei lua vai tolu, o le whai mai a le o le tatau o na vesea le presidente, pe a le aise lua, pe a le mose lua vai tolu. A vai le uma nino tu la fono, i le wha malama mai. E ui na tau ma whai e wha ne nefu, ma wha ne nefu. Ia le angala e le Valea umatangata. A e fesili Samoa. Ai se ae toi oa i New Zealand. And yet, Tuilaepa didn't like the idea in the first place. He never did. He didn't like the idea. What idea? O leo pongi o mātou o lo i fafo. He hates that idea. E ita Tuilaepa il idea lea. What idea? Whao mau popo, mau pongi, tangata diaspora. Tangata ua whaataha ape apeina, ua ese mai male lau ele o Samoa. For what reason? For what reason why we left our country? One and only reason for the development of our families in our country. Because developing our tatuainga is not for our families only. E manuia o tatuainga e si ti ai le tamau ainga o le atunu atua. Ia le ua muri ai. Le ala ua i New Zealand. Le ai New Zealand ile te minei whaasa o mai o sesi o tōro i New Zealand. O mata le ana po. A vele maiki o, fai mai le li leo po mai leo te le mana o mese maiki, te leo. Ia lava le nai wha matala mai ai tātou. Le wha o ngā ina o se maiki. It's only a small space. Na tali ai le hero pipi ana po. E
tau le ta mila fo kamela. Si te mila titi a whiarua ile kia maka kilo malo ta whanua noa. Ta te le atai. Ioi, au pe ua tupu ai lea lofa i ata ita. Nei tangata. Ai luane fa pele camera. Ai sao whai mai ai le kona. Mala utama le sa CEO wala kapi. O le tangata mua, o le tangata muli fo nina. O lea lava ua amata ona o fausia si vaenga leo lau tautua mo e anau ai le whaafofonga e le ngata o foma manu Samoa. A o le atunu atoa. Toi whaafoi le loko ale manu Samoa. Au vai atu. Sao whai me matangata lea. Tangata le ingo ia whale o mawaenga Vincent. Te itu upu nanga nao mai ni le malanga. Nao mai le malanga. Nao mai le li leo Vincent. Mala uo my best friend. Yeah, tamale ta tai mang Jensen. Waru le item na valili. Tofu la ua ma te utusi without knowing. O le li lea. Na te tapena ina mea leanga mo le lakapi e Samoa. Ia se i vanga i pēa la utala noa i le melea Samoa. Molo si la fia la Samoa. O lo tatou atu nuu. Ai maise lava le malo tuto tasi. Ua se vai manino o se mea ta atia i malae. I ona tangata nuu. Mea na fausia e ona taitai. Ua tatau foila i le malo o lo tura i mai. I le teminei. Le tamaitai le fionga i le tamaitai pā le mia. Ona fale a onga mea umanei i lana taitainga. Aisea. Ua leo toi iaise Samoa o lilo i se mea. Ua taape lona whaavai. Ua whaitau uma Samoa i le whaavai o le ea mata mea tamatitira i tite tau le lau asinsina. O lona winga. O le whale a onga mo o e fia me ma le tatu ma lo o lo Tuilaepa mai teminei. O lau decision making. O lau o au whai unga whai. Ia tangi ai le moni o le alofa. Avi ia oe ele lalolangi o Samoa. O le vi inga fo ile nā o le atua ua maua i lau taita inga ma le whamaone. O mea na tatanu. O mea na tatanu e le tangata fau leanga. Lea ua reveal. Lea ua amata o nāriae. O mea na tatanu. Tatanu lea. Tatanu le lea lofa. Tatanu le whamaoni. Tatanu le fiepule. Tatanu lea. Mea umaia na tatanu Samoa. Lea ua riae. E aliae i lea. Tula fono palota. Tula fono o whainga palota. Aisea. E lei whaia mo se le lenga o le pale mene ma le palota a Samoa i le lumanai. Tasi e la walan tapenai. Ia aua. Nei toi whaia ina Tuilaepa ma le hero pipi. Wanei. Lea ua reveal. Lea ua aliali. Lea ua aliai only in Samunda. Only in Samoa. E ni me whapeo tu tupu i isi atunu o Pasifika. E alia e lava mea. A ele i o i le o onga lea o i Samoa. O lea. O le mawhiti uma e ilunga o mea na tatanu. Ana whaia ina filemu. O mea la ia na whaia ele atua. O a me na whaia ele atua. Ia wha maa ina pēr le tangata. Ia wha maa ina pēr le loto o e na tatanu mea mai tangata nuu o Samoa. Ia aua ne i loa e Samoa. Mea o lo fau atu. E le tangata. Ia ifo uma Samoa ia teia.
ia whai, ia, ma se vaenga on tangata, ma lona ainga, ma vaenga lea ale maritoa. O le ale vaenga. O te aluifo, ile manava le ele, ma upa ia tapu vaitasi, i lana au whingano. E ao o whaalupenga mantuafo, le leva na tanu o te ate oe. E ese le meta o le ao le malo, ese le meta o le ao o whaalupenga. Asa ilila ile moni o le tala, e fesili le ao o le malo, i ao o whaalupenga. O ina e au mai ai le manuia o le ao o le malo, ina ua wha manuia ma wha whao i ai a ao o whaalupenga. E se senga na mea. E oi. E le siria e le ao o le malo sa mofto a maua i le tasiva o no lua, ma ao o whaalupenga ina ua ave i ai e le tupo Samoa. Ina ua maliu le tamaloa. Ua longo a tala o lana ngase ngase. O lana mawaenga lena. A iai ase si o ina na te loa le mele o te whai atuai. Va ai le kilipi, le TV tasi. Nasa whai interview lea. Le avea i mi milo i nga Tuilaepa le tala o le mawaenga. Misi ato whaifi au. A le mawaenga e refer i taitai o le malo. Including himself. Ia le mea na. O te pesepea ma o pesepea ma o pesepea. O the government of Samoa. It was born just yesterday. Yesterday. Only 60 years old. The government of Samoa. But the Christianity. Wa fia nere matua o the Christianity. E te taulana whaaloalo. Ia le government of Samoa. I le Christianity. E tāua le tofio oe le tangata whailotu. E tāua le tofio oe le tangata e alu le lotu. E tāua le tofio tātou o tangata e o i lotu ma mafuta i le atua i asa uma. E fiu le government of Samoa e Fasa o sao ana me fai. Pe a manatu o ia na te pūlea Samoa. No. O te aungania i le malo o lo tūlai mai li te minei. O ese ma mawhauwhaunga ia. Langa tasi le mawhauwhaunga na fail lai Tuilaepa. Ea. E oa i ao o whaalupenga. Ua sili atuailo na tofu panimia. Ia manino le mea lela utoe whaamala malama Samoa. Fai mai le mawaenga ar te malo lea. Langa o le Taunuu na tupo le mawaenga lea. Tanu i lau ele le Taunuu. Le mawaenga lea. O te aluifo i le ele. Maupa ia, mauma malu Samoa. E tapu vai tasi. Ia te outou whaifi au. Taimina na o le lamosa whaifi au. O le lamosa na iai le taimina. Wāre taiminei. Whai tau fia i tuai ngā i kāle sia i tutonu o le atu. A lea u whai atu ai. O le mawaenga na whai i tau sanga i tele. Ei o ma taiminei. Le moni ma le whamaoni o le nā mawaenga. E te tau o na toi mata i tua Samoa atoa. O le malo Samoa. The government of Samoa was born yesterday. Ia i lofa senga la tala le whai atu. Talo sia o e malama i la tala le whai atu. The government of Samoa is still a baby. It was born yesterday. The Christianity. Vai le melo ke le o ta ua se lotu. O te le o ta ua se lotu.
O le upu leo te whaamarusia tu ia te Christianity. Christianity arrived in Samoa in 1830. Do your maths. Wani, lale matua o le Christianity. O ie te tau o na taulai iai le vaai so o se Samoa, ma so o se taitai o le tatou atunu. O i le na lape ai Tuilaepa. Na pa i lo i, pongi sa a toa la na vaai i ao o whaalupenga ma le Christianity. That's where he began his downfall. O lana downfall lea. Aisia, wa ia whaitaua le pā le mene o Samoa. O le tupu o Samoa. A o whai mataitai o le pā le mene o Samoa. O ia lea na refer iai le saunuanga ma le mawhaenga lea a le mali toa tanu mawhili le lua. Mali toa vainupo. Le mafofonga atore na. O le ropipi, ma Tuilaepa na umatnei. O le mawhaenga na, e refer ia ila tō. E le referinga i me ta o ao o wharupenga. Le ala palasi ma pau maulalo le taitainga a Tuilaepa. Ona le ilosi vaisua lea. O lea, o ao o wharupenga, e fesili i ai le ao o le malo malana palemene. E le fesili mai ao o wharupenga i a te outou. O outou, e fesili i ao o wharupenga so se ekalesia. Manuia na o tau o lo tūlai mai i le whainga malo o lo iai i le temine. Pe a whai ea tau te fesili i ao o whaarupenga. E whawewhea na whaamaunia lo tala li i. Ia lela whai atu whaamauninga o lo tala. So se mea na vai whai to tonu o le malo. Pe whatauto, pe whaamanuia, po ani me whai i to tonu e whai ni celebration, o ani me whai to tonu o le malo Samoa. E le whai fuaina. E le na mai a pepese whai loa. E le ai. Po le ale umi o le launga le whai whea e a matai. Le atu te fesilia i le Christianity. Aisea, mea na tau o le whaavai o Samoa. Because God, Samoa was found in God. Mea na tau o le whaavai. O le foundation e nā o le ola o le tangata Samoa. E le o se whaavai o Samoa lana constitution. O te pesepea ma o pesepea i le mea na. E le iloa lo le tangata le me tau ioe o lona whaavai. Na oso lo le tangata whai mea sili o matanga. O ia, he owns Samoa. O ia e pule ia Samoa. Aisea, le mea lana ta urtalepe whaavai. O le han me ta urtalepe whaavai. O le iloa e le tangata o na tua oi ma le whaavai o Samoa. Whaavai o Samoa lea, o lana constitution. No. Toe sila to toa Samoa i lona whaavai moni. O lona whaavai papa. O lona whaavai mausali. O lona whaavai... O lea. O lea tua e o Samoa. Mea le whai le masane no whai atu. Even the government nowadays... Tau te o mai lo o tau o tai o Samoa ua tomu o tau le sila fia mali lo le whai atu tau tua. Aua. E palasi fo i o tau le palasi lena palasi ai Tuilaepa manato. A tatou o mai fo i e whapea o lalo lava e mauai malo. A e whaatino mai e sau lunga. E palasi fo i. The same thing.
A le winga la lea o le si ufafonga o le tai afo. O le winga lea o le fasa le vale, ma le au nanga o lea. To keep on reminding you, people, whaamanatu pēa, ma whaamanatu pēa, ma whaamanatu pēa. Aua. Aua ne I mātalasi le vaai, ma le puno o tangata anu o Samoa I lautou pūle anga, no tau whapea I lea. O au o le pūle o Samoa. We are pūle o le atunu. It's not gonna happen. Fia mea maritatu ainga. Never. Sava vali si vai suana o lalo. E mau ai malo. Faia le meo leo la wha maua lungo Tuilaepa malana vaenga. E whalea o ngā ai tātou. Te manatua e Samoa. Tau te manatua le tala fo le whai le ara fo le tala. Tau meisesi. O le tupe o lea. Le fo le tala le whai tupe. Le fo le tala tu spa ia le whai tupe. Tu meisesi lunga iwa mole ua le fo le tala le tu si le whai tupe. O le tupe o lea. Tupe o le amatanga o lea le tala tupe. A root of evil. Thank you, Mikey. O le tupe o le amatanga o mea leanga uma. Ai tu te loa. Auto mata le leima whaitau, le background o tustala, ma le taimi, the setting, ma le taimi ma mena tusi ele mena. It's not about money. It's not about money. Toi whaitau le mena, sa le mena. Masa ili le whaitua, o le background o tustala, tilo le taimi na tusi ai, tilo I mena, no tatou loa ilia. E le o le tupe le meleanga. A o ai le leanga. O le tangata na te whaongaina le tupe. E le o le tupe la, e le se meleanga le tupe. Oi a leanga, foi o tausa ili atu tupe a tina e ai nu umaainga kalesia. E le o le tupe le meleanga. A o lea, o le tangata na te whaongaina le tupe. Ia le nga. A o le whiau te le lava lea mo I tātou. O te le whapea mea, au tō whaafonga mai. E o I whainga mā lo o lo tūla I mai I le teminei. Lea lava e o iai le tātou tautua ma le au onanga. E le pi to tasi le tautua. Nau si whonga tai fo. Oisea, o te no whanofo loa. E alu vale solo le malosi ma le ai le whaiasa utala I le malo o lo tūla I mai le teminei. E lo sa o whailala o te decision making. O la o whaiunga, ia tutusa lo pese ilisi tu, tutusa la o whaamanatu I le ainga o lo tūla I mai I le malo I le teminei. Ia o tausa ili tupe, e whaatino ai le anavatau wa ave I le atunu. Sa ili tupe, ai aua, ne I o tau whaasese, ngā se seina tupe. Ia aua ne I o tau sa iri manuia mo o tau rawaia. Whalea o ngā maila ila ori ia. O le whalea o ngā tele lea a o tau. Maisi ori ia ua malanga tu ne New Zealand. Tele lopo le rale umi o le malanga. O mata ia ia na pō. Te iloa, e whapeara o mata sole. Ki ruma, e matua I o tiloa, le ngata o mata, o le popula,
o le tautala, o minoi, a e tango ne whai tau whapena, ma whao ngā le lela o matamatanga sa mui mea. E te lo e. O le whalea o ngā sili le nai whaamatala mai, ia i tātou mea o lo tūlei mai. O le body language, o le eye contact, e te whaita winai mea o malawa. E le i saura le upu le ngutu, e le i matala mai le upu le fofonga. Au e whaita wina le mawhauwhau. Na o matamata na po, tiro, I wish whoever the camera person can roam around, can go around. But e ngufongo for the camera I skama I vai sun. E tasi ala kei minga ka amilo le kamela. Na o whaita winai. Ua ta tau o na tue mawhauwhau I lato. Ua ta tau na give in. It's about time to give in. Give it up. Ai o mai e lango lango. But here is the nature. Here is a part. Here is the sinful nature. O I le tau te o lai. O lea. They will never, ever give it up. They will never give in to the new government. Why? Because they tasted. They were there. They tasted the sweetness of using money. Tu malefue wasua malie mea ia. Mea na tinga na ilo umatua ilo le whaia inga iai. Ai lem whaina na tutaria ina. Ai whaale tonu umatuai matangata la tau whaia muri si mea sia. Ia nao mai lo le whai tau tuspa ia. Tinga na iloa e le sa o le mea lea o le atam whai. Ai lolo umaiare tuspa ia. Seif. Si tama whai e whapaleni ai le equation lea. But it's not gonna happen, people. Lema whain tupu. Ai te whanua nora wha. O I lātou o lo lango ina. Hau le lawat whetu. Awa pe uma le 5 tausanga nei. O tūla I mai pēa le vaenga le fiu lea I whamasinonga maumea. Awhi e uma le 5 tausanga lea. Tātou te le tua ia le mālo o lo tūla I mai I le teminei. O ai tātou te tua ia. A whawhewhea na tupu se file mū I le atunu. Pe a whapea nyoe. A ua ta tau fo ila I le whamasinonga. O na tūla I mai. E le ta taunta I whewhe whamasinonga I tala. A tangata. Aisea. Wa o ina le atunu o Samoa. O isi tangata. E leni whamasino. Ai eni mea lo whale atua ina tangata. Pena o ta ua le tamalo Solomona. Malana ta talo na ave I le atua. E le I ta talo ale tamalo isi simea. Pau ale simea o lan ta talo. Se le atua ia lo whamai. Mai poto. That's the only thing I'm praying for. My God, please give me wisdom. Wisdom for what? Wisdom to guide, to judge my people. Se vai e seta hau mea. Ele I tatalo a Solomona I se isi mea mai le poto se isu e anteine. Se isu e isi on tōrua le ai. A olona poto lena. E whai mai e tupu tamaitai. O le nu o sepa. Sole. E te iloari Solomona. Tuala I titia mea na ova ai ai. I mea na o sau o ova ai ai. Mana I o le tala na tupu
tupu mua, tu momo. Fai pu se, tau pu se fulu, o le fulu lu se mapena. Ta pena le tupu ta maitai. O le tupu ai, o le tupu se epa, e le o le ngoa na tupu. A o le tupu ta maitai o se epa. Ta pena atoa e alu se iwa ai ia Solomona le tatalo i le tua le tupu. Tatalo Solomona i le tua, na o le poto ai amai, e ave i fere poto. E wha masino ai rona no. E la turu tupu se epa. Whai unga o le talana. Ua wa ai le tupu se epa. So le moni le leisole. Whai mai le tupu. Te i loa li Solomona. Ua sili atu mea ua uwa ai ai. Na i lo mea na o whaalongo i ai. Out of that belief, when the woman, the king of Sheba, totally believed, and then he gave it all. Na tali tonu ro le tupu ta maitai, mai le nuo sepa. O le mea utupu. O mea uma na latu maia, na whaanganga isi me ave, au isi me tu. O loa uma na latu maia. He gave it all. Sa mora tatou tunu. Whapena se la ngona. Ia ila tau ia e lango pea. E mo o mia lo tau tali tanuina. O le malo o lo tūlai mai. O le malo na tōwhia e le atua. O le malo na totofi e le atua. A foi le na uvatua na pēse atu le upu foi le o pule uma e mai le atua. O taitai uma e mai le atua. O wā neila, o se i tu spaia. Le alava uti ngana o mai le tali e le atua Tuilaepa, ia lane o walava lo taimi. O te lena taimi sa whaieila o ngā luenga, yoe. O te lena taimi, walava si au mea, sau e lango le malo. Sau e muli le malo faulia. And that is the truth. Lea me o le foa i umaini mea o ia te oe ma e tari tonu o mea ia o au mai e le atua. Le tari tonu ina, le tōwhinga a le atua. O e manatu ea na o oe na tofi e le atua. Ai a isi taitai, e le tōwhia e le atua. O tau fo i e lango i le. O tau manatu na o Tuilaepa na tofi e le atua. O lona winga, o isi taitai o le atua, o Samoa, e le tōwhia e le atua. Vai. That's very, very weak. E vai ma Fofogaina ia. O tau na e lango pea. A lea tu ua lalo atua. Tulau. Lea o te tu ua lalo atu lava malea nganga sili o na maulalo. O lea. Tu uroa nisi mea. Ai mai e lango tatou malo. Mole lea. Mole le lenga o Samoa atoa. Ia e whai atu ala utala. Ai langa o ura tangata o ina le natura o mea le Fofogaina. Whai mea le natura. E le mwhantupu. Ai sea, langa e tau langi pēr le tangata. E tau sili pēr le tangata. E le ai se taimi e file muai. Ai sea, langa o leila lo nei satani. E le i mate satani. O satani aia. Le lava tatou te whewhiloi mi tatou. Le atau te atatou. Mea nea len whai atu tatou tau tua man au nanga. E le uma mea ia. E le ai se taimi e uma ai. Ai aru esero fo i satani ma mea i tau te tala noai. E poa te fo i lau langi. Toi mana ia. Mana ia peo sa paule mea. Ia awane i maa lo satani. I le mea moni mai le atua. Au le taimi ia completely Satan removed from the world would be so bored. Pea no whai atu. E o fo ia sa ili nei le mele o le tangata o las ave i tala.
ma tangata whaatuputala, ma tangata whaatupu misa. E le ai lon tangata na le laulangi le tau te olai. Le mana ia lon laulangi. Nio e. Tira foi le Christian life is sport. Pe akaku kirikilo le lei ai mea. E le leilo tātou mata tutoa i le laulangi le e te soifua ma olai. E a o ina ai tātou. O lona winga, o whawhitauli aia. O le laulangi le tau te olai. Pau le mea ia maua tātou. O le ata mai wha le atua. Ma le malosi wha le atua. So we can fight against all these problems. God will never remove problems from this world. Never. Aisia, whale a onga. E a o onga ai tātou. A tira whale mena leo la gossip. Tau te whiu e wha tuu ia le mea o gossip. Never. E le ma whai na esen mea tātou. E le ma whai. Aisia. So le o whale a onga mea ia mo tātou. E a oinai tātou. E te fiu, e te fia atua, le mea leo te taranoa tua i atia. E te fiu. A mai tau te fi nau le mea leo te whetu, po o ai le whaiwhi au, o ai le tata mau alunga, we are in a sinful nature. Pau le mea mo o mia e tātou, o le awa o ina le leo tau fina ngalo, ma so mawhauwhau. Tata tu pese, mai whaau au le tautua si komalau tōra titia si o selasia. Let's go.
polisi o Vale ia e faito vatu isi vaenga sia lela avatu tatu telefon mai Samoa le utanu mai tatu telefon ia ona fa'o leo le tatu tapu ina i vaenga o tatu tapu le i o tuela utara noa e mo mia ono tatu tano i ni Afiafi na sauro leo pali i mapurkala mele so luor vai asolea Te whamanino atili, ia si vaenga lea o le a utala noa ia i le Afiafi nei, ia pe a umatatu tala fou, ia o tūlai mai Samoa a usi mera whafonga. Fatala fatule si ufonga o le tai au fou mai e pia, mana tamua ile nei fo yaso. Ile taunu ungo le fono a le PLM po le Pacific Labour Mobility, le fono rona ono lea na usu mai Samoa le vai aso nei, na awaili silia se lauli masifulu tu fono mai malo vaenga tu maoti i tu tino whalvao malompa anga mal Pasifika, Australia, New Zealand ma Timor-Leste. Matali malo aile malo Samoa, ma al fono sanga i mua lea, ale PLM i lona whawai mai lu o lo tasi, e whaatala noa ai tu tawe ngā luenga leipa wha i tu langi. O le PLM po le fono whaaltau sanga le neolo whawai mai lalo whala poptonga le Pesa, po le Pacific Agreement Closer Economic Relation Plus, po le sootanga tautamau a ingol Pasifika. E peon sao nol whaulo le Pesa Plus, Mr. Roy Langolango. O le leinga o le PLM lea o le awa noa, e o mai whaatasi ailu tātou i tūlangi whaatalanom tā upu mau lātou taunuunga e tatau ona iai. Ua ilo ai fo ili nei vai aso lea ngā mare lumana i o le PLM. Ai maise, o i tū tau lea lualu iluma o awa noa maona o ngā ile Pasifika. Ai o le langolango fo ile nā le sunga pulotu Lyndon Chuling, Officer Silum tanga albenga o Labour o le whaawau o na whaia so tanga whaapea. E au fiai maleuna ia o ni nofoanga le lei e wha mautu i aitanga ta whainga albenga ia mautu le lei si tanga o tutongi, mautu whaatananga whaatu la fono po visa maisi. Wofo mai, le malo manuatu e tali malo i le si fono le tausanga fau, ale PLM. O le PLM o lo whaatupel malo Australia ma New Zealand, ai whaatino i le Pesa Plus, i le ofisa o le whailotusia le Labour Mobility. Ua toi fo i isaina le ali i whai business na ia ngau sia le awa malo si le Rover i Samoa. Pe tai o lana container ato le ethanol le ana tau fia le custom, o iel fufuanga e vantu le ofisa su e Fasa e nisi po le Strauss e wha o ngai lato mua lato ngā ruenga whatino. Ile mta upulava leo le awa malo sin tau fia mai ia le ofisa o Tuilaepa il tau sanga taluai, awa malo si mai sawa i o atu lato tau il tolu sfulu fas fulu afeta la. Peitai il whai unga al whamsinonga, e wha atau o loa mō se tupe maua, peitai. O ta uel pulenga le ofisa o Tuilaepa ne o tātou singia ia ile fufuanga, e wha atama ia uma o loa nā tau awa malo sina maua mai savai. E suenga wha apitoa sa wha atino, e ono masina lena tapu o iltoe au mai o le ethanol i Samoa. Talu mati ia se te molto sanga nei, na fua suenga. Ina ua iai popolenga mai le ofisa o leo mo fai business ia mta upe o atu le whaamsinonga, e so o tanga lava, ia afianga o tupulanga talavou au a inga le awa malosi e maisa le Rover. Na o lava ina tusia tuaile fionga le minister le customer, Tuilaepa matupe maua, a Samoa. O le suipa le mia, le fionga tuala Josefo Bonifasio o ia foi, o le taitai fono, le fono whaatonu le awa malosi, na ia tusi i whalenga o si awa malosi umai le tunuu, o le ata au fia le toe au mai o le ethanol i Samoa. Ina ua mauane, o lo whaasoli tu la fono le telo le spili le tonu awa malosi e maise o le Rover. Pei taisa whaatanga lava mo ngā ruenga whaatino mta ngā ruenga le soifua maloloina, ma le ofisa su e whaasaendisi o no lātou au maia. Wai lima nei o ofisa o Tuilaepa, o loa tau awa malosi le nā o mai savai i le tausanga taluai o iei le whaatau e whaatama ia uma, vanga na ai, ia le container ethanol lena tau fia fo e le custom, e avatu le ofisa o le Strauss, e wha o ngā moa lātou ngā luenga sue. E tolu isi maasina leo lātou e nofoelt mai tai o peking o whiangia i tau vau, i Samoa e whaatali taimi o lona whaamasinonga. Ina ua wala awai i le whaamsinonga wha i tu malo le mata upul sfulu tai o nafi, ai le i o atu i whaamsinonga, ma whaatadi ai le taimi lava i tau nuu tuai. Peta e wala wane utu sol sfulu ai lau uli, ilu mola na fio ngā lala toro se la pali i. A o whaatali te mai tai o whiangia ai,
Saunoa chacha la latua o le ale talanoa ina ia nafi le talo sanga a le tu te te mo le tu ua o Samoa. E tolu aso le watu iai mta upul neil tau sanga fau i le aso lua i le aso lua sifufao mati mai ufau tua ina fo i le tutangi e tāpena atua la tau mōli mau. O le tutangi o lo tula iai le fionga le nafo tai malelangi Strickland ai o le tu te o lo tula iai le sunga whaimalo matumua Matthew le misio. O le mta upu leo lo tangi e le whailau tusi le Fasa i le lafo ni upu whaalumaluma e le o lo omolia Faasanga i le malo mataitai o le Fasa. I le simta upu toi tuli loa i le whamsinonga mawalunga i ananafi. E se fulu whama sino le Faasalanga tolu tausanga o le li Terrell Afualo le watu ina atu iai e Justice Tuwala Warren e tolu tausanga na amata mai iai le fuafuanga po le whaatawina o le Faasalanga to ese ai ia le ono masina le sala na whai le nuu. To ese le si ono masina yona i tū le lei malan tautua ma le lua masina ntao fiai lalo le vai ngā leo leo peitai. O taimi o na mōlianga wha maonia e pe o le tolu masina ma le iwa masina e tuli whaatasi ma toe ai le se fulu wha masina e nofo whale pui pui ai. O lantao sanga apili wha sanga le wha ai unga le whamsinonga o tā ua i lunga. Mo whautua ina lana loia ia whaila atu i le alai masani ai ma ua matua nei le sunga Darrell i le whale pui pui. Mo le se fulu wha masina ma tali ai lana talo sanga apili le ua toe amata whaulu ai. Au toe a ema iai ia whitawa inga le vauta mai tia o ngā mawalulunga. Ai ua fili mai ai nei le nu o whangalii. Se vaenga o mātua mtangata mātutua mo porkalame o le whaamuta o sāwanga whaasanga i tamaiti. I le whaamtalanga whaalawa i tele mai to manga moe popua ngātia po le Samoa Victim Support Group, SVSG. O le whelo inga whaalea o ngana whaia o se vaenga o lea o ngā luenga o lo whaanga solo mo le pui pui o le tamaititi. O le Samoa Victim Support Group i lalo o le whaatupenga a le UNICEF Pacific e whaautu lava le suia o le whaatinonga o awala o sota inga. O le pokalame lea ina ia whaawawa i lava na tūmawa i pēa le awala e whaatino ai ngā ruenga le vāo le tangata matua po tangata mātutua ma mātua. Ai maise o whaala po putonga i fitu lea o lo o ngā rurue i nei mo le atina ina lea o le sila fia o mātua ma whanau o whaasorosolo tu lava leo langa e avea ai ma mātua i le lumanai. Ai whangali i lava ia ma la sangalo na ono leo wo o atu iai o le porkalame lea lua tausanga o le whaasauni i leo langa whaale mātua. Na tala no ai le sunga le whaafenga inga Reverend Petai le avaiul o le whakasa o whangali. E mana o mia, se taimi, e sui ai le mawhawhau o le tangata. Ai amana o lava iai e mwhai on tupu i le ngai inga whai. O lea o onga lea e maua mai le porkalame lea e le ngata ina i le leimo mātua. Ai o le puipui ai fo i o whanau ma mātua fo i la tau. O le la sangalo na ono lea o le porkalame mo whanau o lo fua. I lunga o le puipui a mai lei Faafetai le a fua mai lunga o sota inga tele vavave ia afianga talu le tu ufau lava o whanau i sota inga tele vavave ai o le alofa i whanau ma whaise taimi ma lātou ia lātou i loa mai le anganga o le matua o le whautuanga mai le to manga a whai o a afia oi Faafetai le sota inga tele vavave o lo o iei le laina vilfua mo le soswani le valu se lau fitu valu fitu whaa. Na si fonga tai o fau mai Samoa mana tamua nei tula ai Manuia taunu manga trol nei aso. Ia, o le si fonga o le tamatai o le sui o le tatu wala leo mai Samoa. Ia, o le taringa ia le lua a mesene tanielu. Ia, malana tautua matavela o lo whapea o na tautua inaila o Faafofoga'aga Samoa. Ia, wala le puialii puiri ia o lau Faafofoga'aga o tala o tātou vai whanua, lau whanua, mai Samoa o mea sa tutupu, o lo tutupu, ma o le whapea lava o no tutupu i le aso, ma le aso. Ia na ua tu ina tonu tu lava i maota malawa, i lau lava ngangana, ia mo le sila fia, mea o lo whapea o na tura i mai, i lo tātou atunu. Mo le whenangang Faafetai, mai tai tu Stalasinia, ia o le tuititia o lana tautua a wala o Faafofoga'aga Samoa. O watu tatu teimi fasu ma fa minute e te aneli tu lai valu o na winga to e se furu maleono
minu te tāle tūlā riva i le pō ia i mātou. I nei la salente nei na sui ele mātou taimi po le daylight saving i le nei vaenga o le larulangi o lo whapea o no mātou mafuta. Aina o tā ua o le soifua o le soifua tapena o le tangata. A o maua le malosi. New Zealand, Australia, e SFO i whainga o toinga life insurance i au tō. A le challenge le a le tātou tautua mana unanga. E ta pena e tangata lava ia. Ona taimi i le ola nei, e ala i le life insurance. O le wha moe, e o mai fo i taimi e mea ta o mai wa lewa an whea ngai ma ngase ngase o le tino, e mea ta o whaalavilavi whafosei. E mea io e male upo le atunu e wha i le moto, e wha i le pula. Tatu te le loa taimi. A le winga la le o tapena le mele o le life insurance. Ai sea, ia wani u tatu te wha moe ia tatu whanau. O tau fo le whanau, ia petu te la iti, e wha i le pula, e wha i le moto. Isi ia mea tāua, o tau le whanau, o au tau mea lofa ia i au tau matua. Whai life insurance, au tau matua. O le First Financial Security, po le FFS Life Insurance. O lana main product, ia po mea sili on tau molo sila fia. Ia o le vanga uta ua le IUL, po le Index Universal Life. Ia ila te tonu le mea tau o le living benefits, ma le cash value. Ia ma le vanga muli, vanga uta ua le final expenses, po le final expense. Ia po toi teimi, ia o le soifua, ia pe a le pasia suenga tatou, suenga o le soifua maroroina. O le living benefits la, e mwhaina o tatou whangaina, a o ia te oe mau le soifua mleola. E tatou te le whatatarise i oti, o na whato a talanoa le company ia, po le ase tupe le ai. O le tupe o i tutonu o le tatou policy no winga o a tatou lava tupe, e mawhai o na tu ina mai se vaenga, pe a o tatou mana o mia. E lese long na le vaenga lea, ne ana tue whaasa o mai e la ua, whia ngai mani mea a o le long na, e te whaia i le vaenga o le cash value. O na winga o i nai te loan mai mo meo whaalawe whafosei. Ia pe te iua evict, whafosei oe ma le fale, ia pe te iua whapea mai 30 day notice mai le, io en mokesi, io pio nei mea la whapena, instead o lo walu i lau a fo i le ngole 401k. Io e siri lana e maua i le vaenga lea. Ta ua la leo le kua inga life insurance lea, te le lo ke ai lau 401k. Io e te wala au i le vaenga, ia me whapena, ua e consider fo i mea i o le eviction, ia ma le lusi o le mokesi o tatou, e consider o mo whanau le whafosei. Pe a fua i le vaai wha life insurance ia mo oe waila te leo ta ua menei. Pe a whapea o le ke le fo i lama le titi o le payment a tātou e fua i tausanga ma le health. O le matua o tātou, o le whasosolo fo ina i lunga o le tau o le health o tātou, tūlanga i le health o tātou, e fua fo i na i alau payment. So a whapea healthy tātou, o le pau fo na o le tatou o le payment a tatou o le mea mauti noa Samoa e te tau o na whai se life insurance a tatou o tau le whanau whailau life insurance o lau mea lofa fo i na i au tau tua am nei o tau matua to tongi life insurance au tau matua se o lau tau manuia e le sau whatangata se manuia o tau le whanau o mea tāua na e tau te ola ma le mautinoa. E le sau whaatangata le manuia o le atua. Ia pe au tu, ai le sau whaatangata foila. Le mālai o tātou. Pe au tātou le loa o na awa i o tātou matua. Maenga umana le life insurance. Ia mo tātou le whanau. O mea foi nei tau au lotu. Se matu au lotu fau le ua tapena. Le au matu tapena le tūranga whapena. O lea. Va ai i se life insurance a lau whaife au. A whaife au e kālesia, tilo fo iai e kālesia, o mea tā ua mea nā. O le tutongi e le kālesia, o le life insurance a lana whaife au ma le wharitua. O mea umalawa nā,
Tātou te loi foi fai fe au e latu le tese fai ele o soifua maloloina. Ai tasi le vaenga te tau tiro ele au fai ngaluenga ale tua I so se kalesia ia maua le soifua maloloina. Ia orena, a fai atura lau tese le pasia e qualify uma tātou I le vaenga o ta ua o le final expenses. O le final expense. O nisi whamtalanga mo le whamalamaina atili, vala awane I le iwa fitutasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua, ia po le wharitua ia Sherry fatilua, I le 5 o tolu, tolu lua valu, fa ono, fa iwa. Te whafonga mai, vala awane ia ratami fatilua, iwa fitutasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua, e talu wai o le lainga ia mata fa ratami fatilua, o loo I Samoa I le teminei, o loo malanga I Samoa, ia oni whaalavilavi whaale ainga. Pe tai, vala awane I le whartua, o le alava o loo I ned whartua I le ai o Oregon, Portland, Oregon. E to me tai whartua le fionga I whartua ia Sherry fatilua, I le 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa, vala aune iai I le teminei. Tātou e fiafia I mo meo la ei, o ula, whapea, o loa Samoa, o le ava, o le koko Samoa, o ia whaitanga, o puletasi, o muu, o olo muu, you name it. Po le arito inga o maua umana vai tutonu o le tautua mana unanga a J&H Sewing Retail, address lua tolu fitu whavalu, I Main Street, the city of Carson, California 90745. Telefonia ne I le tolu tasi o tolu limaiva, tolu valu lima wha. Te whafonga mai, telefonia ne I le tolu tasi o tolu limaiva, tolu valu lima wha. Fesili mo te maitai te o Lin, a lafu le mu a sia. Ia, oro I eri tatou koko Samoa. Pei ana ufai atu. Koko ia na mai Samoa Taunuu me le vai aso o te nei ia le waluatu le isi vaenga a o telepera tatu koko lo tutoe se furu tala $10 a piece vala au mai pe te maori mo ia vala au mai ta umale address a mai le whaingo koko e lafo atu ia a tutongia e ina ia te oe ia lau le shipping ia oe moro se fia wha mole se furutala o se furutala na e sau sa o se furutala alu sao le tatu au fai fatoanga I Samoa le se kat ar tatu ofisa ma tatu le tio o lo iai o le matou sao le na o le matou sao le na I le au fai fatoanga alu tatu atnu koko ma oe yo e tupe ma Samoa e fasala watu matou vala au mai I le telefoni 5 o no lua tolu fitu o no lua. Toru limo no lua, toru fitu o no lua. Pio no fai atu Samoa, o lo matu sao na mo Samoa, mana fai au fua fa eleanga au fai fatoanga. Ne ai mase I yota po sina sene se tasi e maua e lau tautua fa leitio. Mane o nanga, ari si ufongo taiafu. So alo lofa tatu nu. Ele se tala ole la tala le fai atu. Si la fia I latou uma o lo o matou fai paanga ia I Samoa. O le vangamuri, o le tatou Asia. O le Asia la vaia. Le na a fai e te loa o le nae tele au oka nae fai. Might as well. Join. Sa member. Join as a member. E tu titi ai le meo le wala au mai fai oka me pena ai e tāua le fai o e ma member e te wala aua ia o le company anytime you want to. So se teimi e te fi wala o le company, wala au o le company. So se teimi e a saua I fafo ia benefits o le company e iai ia tu inga me o le pa ua o loa me uma fa pena. Ieni o loa fau e momualo ngatu o tau members. Ta uala na ese ai na olo oka ai le lei it's better to become a member e whaingofia ai mo I tatou uma o le Asia la ia le tau whamtalaina o ilo le lei e to telo I tatou mo a ura vaia
o te talanoa atu moa, o te le talanoa isi tangata, te le taua o le asia moa. Physically, mentally, and spiritually as well. E fe soa ni tele, ia moa i o tele o te meo o langa na tu I nei meo talonga. Le sau tupe na mawai. Lea la o fasolo ino tamatua, I'm 61 years going on to 62. Tele vaenga o tino whalangaina, ia talu mai taimi, o le na alu I tūlanga whapena. Ai le leila lo wala au mai, ia watu sau whangu asia, mo lo soifua malolo. Ina mantua, o lo wanga ina matua le soifua lo wolanga, e aluifo I lalo le pasene o cells, o le vaila vaia, o le fomai, o musele o lo soifua malolo. Ina o tatu tino. Ia, o le na Samoa, tamu whaile asia e fisoswani, a soifua maloloina, musele o tau tino, masou tino, o ina e mwhai ai ona fo ia whamai, masou situ inga whamai, e ono sa tia ilo soifua maloloina, ia whapena foi mo au. Ia, nisi na o tatu whasalonga, whalauiloa, ia, awalava lo tō silafia, mo I tātou I nei le vaenga o loo ta pena le matou vaenga ta ua o le matou whangaina le ingoa fule le maftanga al whenga malo tutuila manua ia ma le malo tutu atasi o ta ua o le ato Samoa. Lea fwela ua matou whangaina. Uman leo no matou whanoi, le fwe ua restala, o ta pena uma ia le 501c3, ta pena o na fwe numera uma, ona o la matou miti ma me o lo tamwhai iai ia e tele mai o se teimila ta mai le tau sangfo lea whapea te tau ona o ti iai ia o whaatau nuina lea miti ia o se matou poloketi o lo tau ta pena a whapea la e te whianga lue whaatasi mai matou ia nei California wala au mai le telefoni 5 tolu valu fitu iwa 5 e lua vaenga o le matou tutua matou te tautuaina Samoa I le malo o lo tūlai mai ia mau matou lava li o tangata nu Samoa na lua I tonu o Amerika nei o le ngō le matou o nanga ia o le atoa Samoa USA Incorporation o le ngona leo o uma o na matuanga iatu to legalize everything legal documents o me uma whapena o leo o ta pena uma lava matu te fono every other Sunday at 5 o'clock in the evening. Le las matu fono le Sunday a o na tuatu o na e Faafofoga'aga mai o I nei Los Angeles lata mai ia wala o mai telefoni pe o na utu inatu 5 tolu fitu o no lua. Ai 5 tolu valu fitu I valima telefoni le na au e te wala le ngata fuila le na. Le ai le se lotu e te lotu ai. Ia o lea ua amatalia le matou lotu o te tono pulenga o iel matou whaiwhiau malon whartua sau tatou lotu. So ia te nofo le whale ia mata TV sau tatou lotu ai wala o mai I lau telefoni 5 tolu valu fitu I valima se tu e lunga reka koe tino numera ufa mole au e la tamai o tele ana win au e alu se silotu awani e sau alu pea o na I lau I kalesia e te tapuai o le tala o le avatu mo I tātou au ngatatai o I wharesa ona o me fai ia e le ai o te le whapilpelea o I se upuele ni me fai o le lalo langi nei tātou te o lai so se mea lava tātou te o iai ia o le nā whamonimon Goldberg o whea fwoi le mafuta mai ta ua Goldberg o le 5 tolu fitu o no lua te whafonga mai Goldberg mo le tilafia o le 5 tolu fitu o no lua o numera na mo le asia
whaamole mo lotu silfia. Ia, o lea Samoa he sole, ua tele tala whea I lunga upenga ta wha I langi, o news, o so se mea ta te oso atu iai, ioi, latu I luma, sau I tua, alu atu I autafa, o le longa se mea ta te mea I solo iai, o le nā lava le mea o lo mai. Lea lapi o lo la ua lunga te minei, le ua tali li tatu whongwhitalai, I le tusi fo I lea. A le fionga, I le te tai o le tuangai, e uia I nā alu ese maripale mene, ia, ai lea ia sisi o le HRPP na te challenging lea mea. Lea ua fia ia whapea. They feel comfortable with that idea. Just keep him as a big boss for them. Awa ana iai o lato mawhau, ana iai o lato e tura mai, e challenge mea, o leva o na iai ni suinga e tura mai. Peitai. Lea lava ua comfortable lava lato I le sauna, I le tūranga lea ua iai. Ia piu tau paie furo tangutu e whaamtara so o iai mea, no leva ia tua, tau te fiu e afu, e langa atu. Ia au suamali e fia lato, sau Tuilaepa e whai mau lato sifi. Sifi pia Tuilaepa, ia e tau whetuli pia lato. So leala e mahalia le mele o te whaiatu le tali la le whonga whetalai le au mai. Vaso lean matu e tana notu le mpari I whaman. O le au mai le vaenga whawhitu o le tula fontu mau. O le whawhitu la, pe e tala noa mai le whawhitu a ngai I le tele ina tae ai ia lea foi, I lea ia ta tau o le tangata. Lea ia ta tau o le tangata pe o ina whaono. Pe o teo ta ua ne, tātou ia fia whai tau le tuspa ia. Tātou ia masani e mese lau whai ngā luenga lea tua. Whaono ma le whawhitu. A tilo ne I mo meo Bible Studies ma mea whapena. E support te lesi foi upu. Ai fai tau atu le whawhitu e te le malamlama, fai tau le whaono. Fai a te le malamlama, fai tau le whalima, fai tau le whawha. E pe au mai e lesi foi upu, e support te lesi foi upu, ina ia maua le aunga o le ale mele tau tala iai the whole chapter. Whapena whale chapters. Fai tau atu le chapter tolu sifuru te le malamlama ai, ia fai tau le tolu tasi. E fai tau tolu tasi le ia, ia fai tau lunga luaiva. Bo o ta ua le mele. O le whaono, ma le whawhitu. Pe o nu mera na e lua o tūra whono whaavai o le atunu. Lea pe e a ngai ai le whonga whetalai. E au mai la le whonga whetalai. E uia ina leo whai mai le tūra whono, vaenga whaono o tūra whono. E te wha ma vai loa mai le vaenga whauwhai. That's it. Oma. Te whai tau ane le ilano peno whai atu tātou e fia tuspa ia mana tu le studying o tuspa ia e tai whapea umane mea lea. O soi foro ilalo le leina ilalo I fo o le whaono, o le whawhitu. Nā na whai meri whawhitalai. Tu e sila le whawhitu, e support o le whawhitu, lunga I le whaono, whai mai e le whawhitu. E iai le meta ure ia ta tau o tangata. Lea ua afia I le whaono. Tā ua io e nai mea ia mo le maanga o I tātou e le lei ono tātou tilo iai ia sau le tātou whaia ongol vai aso le asau. Ia toi whaamalama atili. Toi whaamalama atili mea ia sa mo lau whaafonganga. Ina ia aua ne I whaasese ina ai I tātou. Ia, o pe o nei tala na I le tūlanga ia mani mea o loo bevese nei o le fuila ua maua mai le tala o le aso lua se fulu o te sema. Lua se fulu. Sawa. Aso lua se fulu te sema lea o le au sui le fono ia ma au mai e lo le fono fetalai ia ma wha mao nia I loa le toe foi o la ua e whai la whainga pālota ia ma le ma lolo ina le lei o la ua ilo la vaenga tutu o tasi ia pe a iai nisi whamasinonga e toe anga iai a mo le teimi lava nei ia tātou onsa ia tātou pō le whala ma tā pua I mwhataritali
ia se I tala noa tai o tatou atu nuu ai me sili o le malama telo tangata nuu I mea o lo whaane nefo ai lunga I tai o tatou atu nuu ia ma nei mea pei o na silasila ma o tatou va ai. No te anga I mea le lalo Samoa I le vaenga o le lakapi. Lea ua pe ua laua lunga le toa Samoa di taimile nei. Le ngata o Samoa, o New Zealand, o Australia, e o foi nei Amerika. E ui ena le whatino ina, I tapo inga lunga o awala, o ta Vale teu ma me whapena. Ai, o le tangata la vaia, o lo ta pena, o lo tapua I le o ar tangata ia, I lona fale ma lona turi manu, e pati ma pō, I o le tangata tapua I nei Amerika. E va ai fo I ai I le nei atu nuu, e ui fo I ana ta alonga, se longa e champini le au fai le parade fo le. Ono tata tu va ile pela o le leka stai LA ia fato I tangata o nas parade it's all under the law. E lema fai na silia e se tangata I le tulafono ma le fatu lafono ina o lona awala manofo anga faitele. Le pela o le mele tau te vai tu I New Zealand ma Australia ia pe ua tau yoe out of bounds si mea tatou ia pe o ina Manuia pauli mea talusia le tatou toa Samoa ina ia a fai nei e champini le toa Samoa Manuia le talonga le sau semi-final o atu le final who knows o ai na te lope te o fiti se laki se mu pini Faafosei ia pe tasisi na vaenga I'm not kele o it's not a prediction ai pe tau whapena, ta fe, ai te Iwa Manuia le tatu toa Samoa. Wha umi lau tara noa I mea ia. O le toa Samoa la, Samoa. Ai wa ailana loko le I. Still the same loco. Mai le manu Samoa before. La lava e wea le toa Samoa. Ia le loko ma le le seal fu le Samoa lan tata ma laula au si o ai ia ma lana whaavai tulo ma le whaavai o le tatou atunu pei o ina le mulmuli ai ba ai le toa Samoa e le se fe au Tuilaepa ai e le o ai le nga isa e le whape presidente la kapi na au le o lana pule o le toa Samoa ma lana pulenga e ngata I le la kapi yuni na e tilo le mele fai atuai le tatou polkalame. E ngata lana pule e ngata lana vanga whaatei fono I le manu Samoa. No foroma sui le sio po loko lea. Sui I lana te wila na fai. O te pese pea I le melea. Ina ia mawhai o na iaini tangata tutu whaatasi tatu tautua. I le melea ia toe foi le loko a le manu Samoa. I le mea na iei. O te pese pea ia so o te tautua ina ai o e Samoa. O te le fefea o te tala noa I le mea lea. Aisea, se langa ile ia fuai se Tuilaepa ia mea. Tuilaepa ia pe o le potua o ngalo na taimi. A le o mai whasoro atoa lava le potua o ngalo. E nu mia o matuai mea e le tatau o nao o iailo na malo seanga. Lea la o tatu wa ai e ngata lo na malosi I le manu Samoa 15 ma le 7th. Ma le 7th. E winga la I toninga tatu au le fetuai. Le loko le I fatafata o tama. Na utu wa ai e wa tu mai le te wila. Tu mai le te wila e le ngata I na fai e le ngata I na tuu I le fatafata o tamata alo. Le te wila lea. O lea le wha malo si te wila le ia te oe pe atu tonu malai. Se whai mai. O lea se wha malo si te wila le lau te wila le ia te oe pe a e o ina e tu e whawhewhena whiso o tai le lau la au te wila. Ioe, awata te whatai te fui a New Zealand ia. Fiti o le niu. New Zealand o le lau la au. Langa o le tū le maleanga, so se taimi e whawhiloa I ei malo a Maori, New Zealand. Nā tu te whai,
E whaeko le lau whaiva o le maoli, ma whela fo i solo lana weapon fo le sivai, ia nfta a tango e loi tua i lana lau la au o se ia e ma tu atu i luma e fofola tu i luma. E la winga o mena, a e le whapena tatou. E le whapena tatou. O tatou, o lana tanga vai, le ta atia i whatawhata o le tamata alo. O le tanga vai le na a Samoa. Po o whare me iai li ta alo, pe te alu lea onga, pe te alu te ta alo, pe te alu po lea se me te alu iai, e te alu ma le tanga vai lea o oe o le ave fua a Samoa. A lea lan mea te wila mwhaina whai mea ia. O lea le mea le lau te wila ma le funga te wila le whai a tatu. E ngata le te wila, ai le na o le te wila su iei ula le tatu atnu. E le na o te wila. E sili atu le manongi o le lamos oi. E sili atu le manongi o le langali. E sili atu le manongi o isi maulona au. E wai te wila. E ta tau ono tatu whaia mea uma ma lea tamai. Au le whaia i lungo le whaasau sili, ma le manatu o tangata o ia sifi a Samoa. O ana mea ia na whai mo Samoa. O aina whaia na te wila. O aina suia le loko le man Samoa. Ma whawhaunga ia. E le Valea umai tangata i mea ia. O te lu ia pēr le mea lea Samoa whawhongfonga, ma le iuni la ka pia le tatou atunu. Alo lofa. Stoi whawhoi i le mea lea i le mea na iai. Alo lofa nisi o efesoso ni mai. I lau tau alanga atu. Iai nisi lau te lango ina au le mea lea. Alo lofa whaia e se whainga i le mea lea. Toi whawhoi le loko a le atunuu i le mena iai, o le tanga vai e Samoa. Siana tali tāfu lele, ma laula au e si o mi ai, and the very bottom, it says, whaavai i le atua Samoa. A tū fo na tamata alu tonu le malai, te me sisi e tanga vai ma pese. Whaai atu i. So lele, o le whaavai le mere, e la anu mai e tonu le malai. Ai tilo atu la te wila o le ale pa o te wila fai le tau sinionga. Vai ese te le mele. E na. E le au i Tuilaepa malana pule i to tonu o le toa Samoa. Na ia pulenga. E toro pulo ia ilato. Ona o le whaawawina o le loko lea a Samoa. O le ale loko. Siana tata, siana seal, o siana whaavai i le atua Samoa. Ewe, mea na o tatau o na toe whaapea le malo fau, o na toe whaafo i le vai le mensau ai, whaafo i le mele i le mena mai. Ewe, matu te le whaatonua le tau whamareuta. Ai langa o leo te tautala, I am talking from my experience. I stood in that field. Ioe, ma le tangi o loto pe a manatu i a Samoa. E o mai tamta alo la, taimi e tai le vi o le fua. I taimi o ta longa. E la ngona. E le la ngona e outou umai e whaafonfonga e sea. E tu tele i o iai. Ai so se tamata alo o lai whaalongo mai la utala noa te mine. Nga tu te langona ina. Ao le lu i tele lea. Lea le pau o le lau te wila le i o e te tiro o lea. E whaavai le te wila le tatou atinu. Pe tai lau tape nanga i le teimi atoa mo le talonga. E te tū te tonu malai, that would be the final minutes before the war starts. The final minutes ngai ke whaalongo ai ka kure vi o lo watanu o tanga vai o lo watanu e te whaalongo ina. E te langona e titi e langona i a te oe. E te tilo e le mele au tawha oe olea. Ka fe sole. A oki ngei le mea olea. O le whaavai o le atunu. Whaavai o sa mō le mea lea. Tasi le nā wha malusi au i tangata ta alo.
e toa ai le loto. Ai a tiro e nei lau te wila. O le a le me mau le lau te wila. Te iau mai se ata mai whapito sisi. Na mafuain, that's all politics. O lana te wila festival lea. Ua tau mawhai e la langa i fatu ma loto tangata ta alo. E le Vale a uma tangata na a vea le fua o le atunu. O te le Vale ai. O te le Vale ai. A whapena e ave fua e ala I lau man Samoa. Faafofoga'aga mai te minei. Please. Support so whatauwa. Be with me. And support this. Mai tatu o te talo sangatu I tamata alo oma na lango na tautua I le atunu. Lango so vai vainga. Lango se vai vainga alo si Fofogaina o le taiafo. Ia na. E le o I ele malu si anga o Tuilaepa I le port ma le vaenga o lo vaia ia le mena walina le o I ele malu si o te wila. Au fa moi toa Samoa au to o I semi-final. Oi, le o to o I semi-final. No tau lo lea. Tasi le vaenga tele o lotu o le sao mo utou. O le whaavai o le atunuu. O lotu tau ina ile tau a Manuia tele. Lotu fatu mo le atunuu. Te le o lotu sao toa Samoa. Ile economy a Samoa. Whapewhia. E loai o Samoa stama I atunu te tele o le lalolangi. E fia asiasi ai tourists. E fia va ai I le me saua I le me taulea o le toa Samoa. E le titira le sao le toa Samoa I le economy. Le tamau a inga o le tatou atunu. Ewe. Lena. Tatou atunu ue. Stand with me ia toe fo'i le loko a le lakapi Samoa I lona whaavai. I lana tanga vai. Eoi. Ave ese le te wila lea. Ave ese le te wila lea. E o foila le festival lea. Te tau na whai ese whainga. E lava le tūto o tasi o le atunuu. E na te avatua tangata tā whawhao I le atunuu pe a whaia. Toi ta pena nisi vaenga. Vai aso atoa. Toi ta pena nisi vaenga. E a ngai tuai tangata tā whawhao o le lalolangi. Pe tolu aso le fua. Lua aso. Ewe, mo le whaato sinaina o tourist o le lalolangi tā whawhao. Ewe, e sir te leo le vaenga lea. E lei titi mea umai a Samoa. E le lei ono tātou sila tutoa iai. Ina ia mawhai na aua. Aua na I oe whalenga ina na Samoa. E ni mawhauwhaunga. Yeah. Lea la ua uma whea le tua New Zealand le sa iai I ana po. Ai le I o atu Wellingtone le ropipi. Ba ai. Wa ia. Wa ia ave ia ni tupe mawhai ai tu uia le nā matangatu te whaia. La tau anau matou e atu e lango le matanga o lo tau whaia. Koe ki angi I Samoa e oe lango le malo o lo tule mei. Au tau alo lofa I le atunu. O ngā luenga a o tau ia o lo whai. Vai luaina Samoa. O le mea matautia. E o I le au whai ngā luenga. Pa ia a le atua o ao o whaalupenga. Vai luaina I talu mai le taua wha le mawhauwhaunga o tau o whai mataitai o le atunu. Mai le se le si ufafonga o le taiafo. E le se le onanga mai o te le fefe fo I o te tautala I le mea le nā. Eoi. E whaanoa noa le nganga pe a wawa ai atu le tūranga lea.
Wa o yo o onga a o tau o whai matai tai o Samoa. Ua vai lua ina le atunu. E tasi ale mea o te loto tele ai. O le awa o ina o au le natura o mea o le o langa nei. No fofile mo ina ia lea. Aisea, po o ato i ngā upu tau te tala noa iai. O le sinful nature, lea tātou te e olai. E whea ngai tātou whawhitauli nei. A o lea o ina o i tātou e le God's nature. Natura whaale atua. Hea le nāla. E mawhai ai o na watu tua lalo. E watu o aina te talia lelei. O aina te le talia ae. Okay, fine. E pule arka malom kua ia. E le pule atu e le tatu tautua. Ma le o nanga. O siau a whafonga o where me te whinangaro iai. Ai, e sasar sor whanua tangata i le mea manao iai. Au na whaata oto wha au whala tu lava i o auto autafa. Ia na pule alo ta malom tua ia. Se uso ma se on fatua le i le tiole sini au se talia. Au te toi a ngai pia iai. E tu te loa auto. O le mea sili na ufa anua noai. O le awhenga luenga le tua le langulango ina, le tangata le, whai mailan por kalame le o le a whailengo por kalame. Malu o le tai au, le por sauna. O te ofo i nei whaife au, tu lou le upu whaife au. O te matua i o uofo lava. I whaife au o lo atu la tu langulango ina, le mata upsili ar tangata lea o swafa ia oiling o tangata. Tuilaepa. Wa umana vatu la utua lalo. Tātou ta mā, wa leo te whanongonongo atua. O le au matu tua le langonongo ina sole. E iei matangata o lo ainga malo unu ura o te whaai atu iei. Ma te ngofa atasi i Tuilaepa. O lona wharitua. Sa saua i nei, sa langolango ina au. Au o te iro vai atu. Ai, so le nume tasi mai o. Eoi. E sa whai mai i nei. O le whanua noanga tele la i ate au. O tangata e malama lama i le tusipaia. Pe whawhewhea na lato interpretinga. How's their interpretation? Go along with ko le foa. Whawhewhea. O lato talia ina. Ia le whangaina e tole foa o le tusipaia. O lato talia ina. O le whaanoa noanga sili le nai ati. A whaifoi o iei se au whainga ruenga. Ai se ala me le whaiane ai tole foa. Toi sila i lau mtapu sisili. Toi sila i lau tusipaia. Toi sila leanga o le winga lana o le au whailotu. Le au whainga ruenga. Toi sila. Ewe. Leanga e whaitawina ai lau tau pitola au. O tau ea oa le upu le atua. Au le whoringa mai, o le atu te langonongo ina. Le alu se sea to le afoa la aluai. Ta mama tina matutua o lo langonongo ina, au e whawhongwhonga mai te sau te sipai i a tea umala o nanga. E le au ngalo sipai langa e le ta milo la tautua mo e. E tu usao atu lava a wala u whawhonganga. O tau na ta mama tina matutua. O lo o whai to le afoa ma whai a onga se i lau tau whawhonganga. Wana oa o se o tau i le upu a le atua. Pe whaife au, pe le whaife au, pe ti a kono po le alimea. O lea ua ufisosoani atu i lau whawhonganga, oe po followers ale tatu le tio lea. E te vai le ata le whawhine nai ata mai eina, o le ata a satani.
sila totoa i ai o le ata a Satani. O le ata a le anganga leanga. Ia le na. E sea u papai i le tuspai. Awa u i elo tofia o hafso swani. E sea u pai ai. E sea. A le la saula o faife au. Matu faife au e amata i nei le matu tutua i le masina o mati le tau sanfo. Ia. Awa uaia. I'm only a lay preacher. Awa u sea o hafso swani. I to te lo auto. I love to search His word. O te fia e awa uina mea tamtau sisi. Au whalongolongo la ia tole fuama na o onga ia fai. Sole matua i o uofo lava sole. Ai sau lana lisi e sau wai mawhaife au. O whaife au pensione, o tama, o tina matutu, o isi o te ilo le leia. E lato i malesi i tangata sa whai maia na maturi tio i nei. O whai lona tofi i le karesia sfitu. Hai muli atu ai o, matali tonu atu ai o. Ona ua vae lua, e tai o le tatu atunu. Tangata nuu o le atunu o Samoa. Ua reveal e tai o le tatu atunu ia Samoa atoa. Mea e vai ai e sa fai mataitai e o mai i le teminei. E le fefe vale e la tatu tautua ma lau nanga. Ua latu fo i Samoa e loka iau. Ai, se ta fia pefi o king fai popo loka i melelei. Ai. Au tele fefe fo i nā mea. Ai, whawhongwhonga mai si au o lea masi na wharitua lea male la au nanga. Te musu e tau o lua. Pau wale o le whautuanga. A whai e te iloa ele i lavalo malama i le tusi le nā. Whao ngase si tusi e whai ai i au porkalame. Ta oto le tusi whaava au ruri le nai fola i au rua luma. Ia le mea la leo le uma whai atu ia ma liera u. Tau te iloa le tū ma le anga i whanua wha Samoa. E le nofo oe masi i lunga lo to rua. Te le nofo masi i lunga lau whanau. Ai whafonga la ai si i lunga re tamaitai. E ainu ia. E uma whalu penga o le atunu o Samoa. E lau i ato le fua. So le whapena se anga nuu wha Samoa. E le whapena se anga nuu wha Samoa. Ewe, oro whale a onga na. Te le lora po whare whale a onga mai ai le vaenga lea. Ewe. Ai pauare lau whautuanga. Tu uru tu spaia. Whaonga se isi tusi. Vai se history book, po se geography book, po lea se tusi, po se biology book. E whai ai ni au rua o onga. Ioe. A rua tau ma whai a whafso tai, ma whawhitau i ten, e whafso tai ia. Ai so ia te rua toi whaonga ina le tusi spaia. E whaalau tele ai. O le mea sili la o le matanga. Na uma whaitau war tu spa i le so se whaitau e vale ata. Ata le satani sole. Se whaitau ana whapea e whaitau i a o le to rua o le se i le na ata. Ia na. Tau te whalongolongo le leia o whai atu e lunga i lo na onga. Aur tele la whai turani me o le se ai ata e. Ai so kafio ke mana tua i al fari tua no tina fale nganga. Sa ia soia. O le loma tua.
se matou wharanga, o le long tua e suafa ia malilenga ma isako. O Afiafi o sa, matou te o, e whaliwhiwhi au, io e mauti atu loa, te le whale whatamilo o tama mateine, anu nofo me le uru ia isako malilenga, o matou whiwhi au, matua whalenganga ia. E liela, e nofo whiwhi au maratuspa ia marpese, ai nofo malilenga i, ma le maukofu umia, ia ona fai mailo la ia la fai le matou Afiafi pese le fai le e fai la tatalo e fai mailo ma le fatua sauni mai o le pau o le fatua mtautia fai mailo tala lomtu e fai le mati fai fe au e nomo lava toina a le fatua la a pupula mai fale tua ia te ia o ta melt fa fo se ia ole sa wow le lo matua e no fora fai fe au mar tu spa ia mar pese fai le lotu ai no for tua i mar le mauto fu mia o maro fai mai le a mai tu se totolu te talo mai mo tatu te sanga ne fi a luro mar talo a ka o kilo ka fia ka kano Awa ka peo ka fefe fo le ka kalo sole. Awa e fai tau uma mai a. E uma rola ta talo kilo mai. Yo tutu ro terminale e mori e tise. Terminale kukuro mori pensinge tolu ne e mala malama o mai fale. No uma fai mai malo matua. O ai le na talo i mana onga. O ai le teine le o ai le vine na talo i mana onga. Ia te mataulia fo ila ta talo ia soi lu tar fa mai le tua alofangia matu fanau ia e alofangia matu fanau fia ngai ma o fo pena ta na ki an mori fa mai malelenga oi vine o eren talo i wa fo ninga karo pongisa e pe matau mai la tina ia si fo ia leo o matone o eren talo i mana onga e mai stino vine. Ale la no fotonu a vine yo talane. Fai mai. Ia le la fai mai lo tala malenga. Vai oi. E te talo sia o le e fai sau fanau. E ia sau fanau. Le me le no fom talo sia fua ia e ro fa mai ia ma. Oi ia sau fanau. Me na fa tu talo ma o ina o i te talo. O sam fai muli foi te talo au matua. Te talo tasi le fale onga mo au sone. Tasi le fale onga. E mo ia la e foringa mai e sa walo matua. Ai e nofo ni ma to e tilo ia. Sole e se sao. Ola fai mele tu ana o se tu foi la e sa fai mai fa me vine. Ua ia sa fana. Ola e fai mai ne ia tia e rofangia la fana. Ua ia sa fana. Ora termina o le to a o se fulu fa se fulu lima, pio temi vona o amata o na sau ia pia te aonga. E pa wala le faitau ia na tu, ia se i oke foi la manofo, nofo lo matua. Ani me mariela lo matua. Na tu ma lo matua femi. Au ani o toi whalongo e te talo whapea, ele, te vai, wai kau kare kiki, wa fai sa whangau. Ia sasano, lua, matau lia o le so uma vine, le mate so uma vine. Tau, se vai. E kele ka kalo o ele kanu fai. Ia, au le fai mai. Le me ringa de ia sau ma. Pe o le mera na. O tana fo ni mo to ma fau ia fa le onga. Sole. Sole ta fe sole. E sa to tasi. Ia o la te sa fa ia mta ite e ta fa mai. O kele i fa longo ai sau leo e ta talo i se Afiafi. Na en mo e le lo le kalango i le ku. Ia fa pe o nei fa le onga ia. Ia na ne i manga la o ta tangi atu ro ta mama ro ta tina. Ua sasa ta ite fe au. Wa me le fe mai. Ala mo sa sai oi. Ta fai atu ne e ita fa tu fa me te ta talo ai se po na lo no fo ai. Ta talo fa fiesta mai ti ai. Ia ore toi sa sanga ra nau ta ita. Fale a onga. O fale a onga me umani. Lea la uta matua. Helem fai o na ngalo ia mea.
Le mwhai o na ngalo. Ma le lenga, rest in peace. Rest in peace. Ele ngalo. Ai te no famo mafofau. Na alu e Tuilaepa isa o ngas Faafetai. Na sasa e whaapea Tuilaepa e se whatua se Faafetai. Isako, malilenga, rest in peace. You are my heroes. Rest in peace. Eoe. Ole, e ili tata tele, e whanongo mai o tatau upu palau Vale. Pe se la tava ai, se la tasavali. Po le ala tatanga fu so o fasono no tale lola tatanga la afai. Ai se yo ta matala mai la ma le fale fifi au ta ape mai o mai lunga la ora tele. So le pita te o ia pia le taulanga le na vai taimi. Ai. I'm free as a bird. Ai ina o ina vai atu pe wa fasolo ina tau mamao mana mea. No tato e te palo ta manatua. So le ese le tāua o ia mea. Ese le tāua. Tāua i o ia mea. Le lava ua o i mo mea tangata a o tai o le tatu atu nuu. La tu te loa mea ia na ui ai mea ia. So le wha maoni. E loa le mea tau o le wha maoni. Aisea. Na ui. They went through all this. They went through all this. Olea. Mea le maini o le pau. A oao ina i loa o na tatalo. E le o le tamaititi fito as fu fata usanga su lima su on su fitu. A fe mai le atu ai. A lofa mai i a mātou whanau. E mana tua ma e anga le lei i a mātou whanau. Hei ai. A le fito as fu fata usanga. O lona winga. E tāua. Lo tala noa i le atua. From your heart. I le mea wala ngona e te tau aua tātou te whaalongolongo i te talo i stangata. Ma tau mawhai e loa ina ia māneia upu tātou te tala noa ai. E le ngalo ia te ausole, lea whartua. E le tai ngalo, o le sa wae ma tau tia. A o le toa tele lau lau tūpulanga, ilo matunu. Tu le lei, Manuia. E Manuia mai si mautofu sia. Na fe taui ile na foi taimi. Timing is very important. Eoi. Taua ia. Samoa. A o whaila o tō matai tai o le tatou atunu. Toi sila i mea ia. O a mea. Le upbringing. Ea o ai le wha maoni o tātou. A le o toi wha fo i a tātou i ainga. No o mai tu malo. Wha fo i wha whea. Tasin miliona na. Le proketi na tasin miliona. That's what I meant. How o le tasin miliona e avatu i le tu malo e ta pena ai le nuu lava ia. Mentally, physically, and spiritually as well. E a ti na e umai mea ia. Aisea, whawhewhea na ti na e le tū whalenganga. Ina ua mānaia le titi ea e o le ati na e
i le moni ma le whaamaoni o le alofa i le nuu ma le tumalo. Make use of that $1 million. That's a lot of money. Amu ia o tō. One thing I learned from this country, tamaiti ta alo le NFL, he meritala. Tamaiti, e whaitau miliona, once e te uai se miliona tarai, consider yourself a millionaire. Sa, e ala wa ai li tatou atunu. E ala wa ai li tatou atunu. E iei tangata o le HRPP. They should never, ever had $1 million in pocket, in hands. Never. Ai sea, se langa whai lau tatongi whai pule. E le kai e o i se $4 milion, $4 tala, $4 afe. E le kai ngai oi. Ai whawewhea langa o mia le 1 million. Le api le nanga ngana ai le upo lea. Million is nothing to me. I'm used to it. I'm used to it. Using $1 million is nothing to me. That's what he said. But he's just like me and you. A normal person. Eleng kaka whai pisinisi mai olaiki. A o tangata whai pisinisi tatu whiola o yei eki grey. E sala le nā, aisa tatu whiola ne lava o whai pisinisi. A leni o lontina le lo matua eki. A leni masi on fatua. O masani le $1 miliona. La whawhena te awa $1 miliona Tuilaepa. Whawhena te ia all of a sudden $1 miliona tuai maleupo. How? Whawhena tupu mea ia. Psychological lava nga malama i tātou. From the veke, sau le veke mea ia. Le ala oki le ngā o taita inga o le atunu. E te whiu te rono sau le atunu nei. Na o ana o whai ngā ruenga i tua ngā tu tongi fo le ia. O le lua se lau. Wafe i le tausanga. Tōru se lau wafe i le tausanga. Tu ngā tu tongi nana o iai. I lau le mea na o whai ngā ruenga ai. Ai te iloa. Sa mo le lau whai atu le tala. Ai ele taimi o lo bolanga. I worked 2 jobs. 10 hours night time and 12 hours. Ngā ole kasi ali kura o ke o le whale. Taele. Whai no o loai. So le wau. I am a fool. I was a fool. Na o loai. O wha valea sole. Tasi, sa vali le lua masi na ufaya, na uroai, e le mwhai na ufaya. How stupid I was. I will feel to whainga luanga, to tongi, mtua to tongi au tongi, e le i avea ia uma milionea. E sau ale to tongi, ua wha mamanga tu wha pea pū e o iai. E le te teire to tongi o ai foi. Lea to tongi CEO wai, lea to tongi ni whainga, lea mori mautangata na mato ngā rurue. E le te tu tusalon to tongi Samoa e be sai le Vale, ma whai pule, ma to tongi no whainga luanga i nei le tunu nei. And guess what? 2 jobs for so many hours, double time, time and a half, double time and a half. I never became a millionaire. Aioi. O te le pe peloina lau Faafofoga'aga e mori mau umari to te le o i Samoa sa o vea i to tonu o le ngaruenga. Na whanonga mai, o isi tangata ia na o vea le ngaruenga, o fili no meratasi i le taimiri nei. E na o lai o la tu ainga, i le ngaruenga
na u tapenaina mo latou. O fili inu meltasi na temi nei. Tangata, they fight against me. Ile temi nei talo sia. O whafonfonga mai. Ma latou o lo muri ai i tangata lea. That's one of them. Anyway. Yeah. Ele se sela lo tano ia te o Samoa. Ele tai whatustusalia le totongi o le ala i le pule na totongi i Samoa. Ma le totongi o au i Amerika. Na totongi ai au. And yet, ele i maua Tuilaepa se miliona i le tausanga. Ele i maua au se miliona. Ai le malolo e moli mau lo te olua mana whanau. Ma sina atoa e le moe, ai ar tasirana me leanga na uloa, na leanga iau, o te wha moe o te moe i le ngaluenga. Well, I took advantage. Being a supervisor, I took advantage of that. Leanga, e le wha maoni. Ai o tasirana me sa watu pe, o wha mamanga atu me o iai. Ai sa watu pe o whaamamanga pe fia fer le siaki le vai as weekly. Le te taritonu lau tala. E umaneare tausanga a te lela overtime toru se lau. A se lau afe i le tausanga. US money. Ai le i tai yo se i afa fo i se miliona. Lau income i le tausanga. Leo. Ai luanga. Whainga luanga tui titi fitu waso vai aso inisio time. I was so greedy. Ai umane le greed lea. E le te, o le mea la o te whaita wina. Lea la le pule. Lea la o sauwha ngana mai o le miliona e le se. Samoa e. Ua lava le nā matatoe. Tātou te iloa ai. Ua leva na ngā oi tangata nei tupe a le atunu. Lea o vatua hau ma le mea na unga lua i le atunu le nei. Mori mau umata Samoa ia i nei mea nga unga lua ai. Lea unga lua lau whanau. Lea ua whainga lua mai lau whanau tama i tonu o ngā lua ngā sau. Lea usoro muni vai ai. Manuia ai lato. Eoi. A tango le whaavasenga le tala le o whai atu. Ma le tala le whatu i Samoa. E le whatu susalia lo tongi nei. Ma le tongi na tongi e Samoa le le pule. Ai sau le pule. O le miliona tala. Faafetai sua e misi atoa. That's very easy example. Tau te tilo e mei. Wa lava le na. E whaamatala tua i ate oe. Leva na ngā oi tangata nei o tatu atunu. Leva na ngā oi sua malie le soifua ngā oi. Mena lina musu, mena lina toi mana toi foi. E toi foi i le power. E toi foi i le marusianga. Eisea. Sua malie le ngā oi i tupe o le atunu. Ia, orina. Au tau tala i mea ia. So le tau tala langa le leil ngā luenga. Ta whenga ngai. Te lelo sao i le tax. Le tunu ne Amerika. Te le se o tupe le tonu. Eoi. Te le se o tupe i te tonu. O le tunu Amerika. Ia. O tā se tatou fia. Ia, ole nā. Toru i tūlar taruna o tautuaina oe. O manatu Samoa. O la valea. Eoi. Airi wha umaina lau tautua mo oe. O tau i e langulango ina ia nau o atuna malanga ale he ropipi i New Zealand.
talo whae sole. O a isi tau whawalea expecte auto. It's about time to get up and say no. It's about time to understand. You need to be familiarize yourself. You need to stand up for your own rights. Aua ni ia whaatangata o taua oe mau matato uma. A o i nāra whainga malanga re ropipi. A rolofa iai, ave iai ni tupe, ma whai e fo i Samoa. Whai oe ta pena le la tautua ngai ea ngai wha le leili malo. So ia le wheo i solo, e oe. Wa, sau ale o le miliona, moku sa o ale kanga kako, wa. E le tu whawhea ngai ea e le atua mea le soifua mleola. O mana whaasawa ia Samoa, au mai ia ilunga, pasasa le no whuanga i lalo, o le ale mea. Tali e i ai le atunu. E tuu whawhea ngai mea na utau whaia. Saua le o le miliona, le ai se totongi e maua, aisea, se ia oa i oe. Wa leva ona e aia tupe, ale malo o Samoa. Lea, mea sili lea on manino i lau whaafonga Samoa. Mea na no tala noa. Te le fia tala noa i me o ngā ruenga. Ai na ala no tala noa i ngā ruenga. Nengo lea lava whai atu tala i ate oe. E le whaatusalia le tutongi, o le ala i pule na tutongi e le malo Samoa. Ma le tutongi na tutongi e iau i nei e le company soa unu whaingalo ngai. E le whaatusalia. Ai o mane le tausanga. E le taitai o o so tutongi i le miliona tala. Ai whai mai i le ala i pule. Ua masani ia i le miliona tala. Ia le miliona, 5 miliona le tupe ua le iloa i nei le Aki Grace Hotel. A o aina ta pena ina mea ia. Ia na. Na valea. Eoi. Le atunu. O te le alu ese ma le whai unga o lau porkalame. O le whai unga o lau tautua moe. O te anga i lava i lo tātou mālo o lo tūrai mai i le teminei. O ti ute ma o whaiva. Ni leiti o uma o lango ina le tātou whainga mālo. Lango ma le poto. Lango ma le atamai. Be selective i mawhauwhaunga ma upu e tātou te lango ai le tātou mālo. Malo, leiti o uma, e lango ina le tātou whainga malo fo. E o fo i leiti o lo te i le malo, o le tatalo mo outou, a tamai nei. Ia poto nei, mo outou whaia se ai mo Samoa mlana whafuanga. Leiti o uma o te leo tā ua outou suafa? Ia. O le nā. Olo e Faafofoga'aga mai. Tuilaepa lo fatele atu mo outou. Ma lo le taua. Mo lo tātou atunu. A o lau fionga tamate i pāle mia. Le sui pāle mia. O li matama i tai o le kāpeneta. Lau a fionga le whongwhitalai ma le sui whongwhitalai. Lau fionga i le teitai whono o le vaenga whailo na whailau tusi mai tātou uma. Whesoa soani le atua i outou wala uma. A whai o le theme leo tātou wholau ma le whaatua. So be it. So be it. Aua ni i outou sa valia le ata. O le whainga malo na umatu nei. Tau te ui lo i le ata nena. O la ulu i mo o tofia me ma le tatu ainga te minei. E le fesilingia. Le pa u maulalo o tatou i se temi la tamai. That's my challenge.
o le lu'ina from us to you. Why we keep on challenging you? Because we are truly love you, the government of Samoa. Manatua, e tangia o tau, ele opposition. A i o tau savavali pea, i le vā o luko fe'ai. O tau o mā moe i le vā o luko fe'ai. Fa maoni i lo tau walawina. Fa maoni i lo tau filifilia. O tau o le malo filifilia. Act as a chosen one. Your decision making e manuia ai Samoa. Yeah. O te le tu ua o tau i laulu i lea. I always finished my duty daily. Ia so o te tautua nei o tau. O te le tu ua le vaenga lea o lau tautua moe. O te whaamanatu, ma whaamanatu pe ia te oe, le malo o lo tura i mai i le teiminei. O oe o le malo filifilia e le atua. E filifili ea. Tu te oe whaamua o tau ainga. No, not at all. Na filifili o tau e la veai Samoa. Mo se manuia na o te lenga o Samoa. At the same time, fia me, God is already prepared another one after your turn to become a Prime Minister. Manuia rau Faafofoga'aga Samoa, manuia fo le weekend, ia anga iatu o le ua toi nei tūla weekend mātou, o toi New Zealand Australia mwaenga umalalangi. Tiro, manuia atu le weekend ia auto, umatatu toi wheloai, tai ao tatu porkala masani sa Afiafi o fatasi matsunga le awao su fuina setu suasua ia matatu wanga ia tuai le fai unga o le nei bayaso. Mai a tau ia te outou soifua mai a manuia. Le popa ia nai loai le pupula le pole nana whanau a Yesu. Sanga sala le lalo langi uma a ua faola le fa moe moe lea ole oli oli ua maua ai lo tato tai au fo i fo atu ia falo le popa ia na whanau mai a Yesu le popa ia le popa ia pupula o le whaatua ita ina i tato ya Yesu.